ciɛl kor raan ë cäät ë wëu ë pale, cieŋ thɛɛr ɣɔn ë tueŋ tɔ̈ ye cän. Luɔl tiɔŋ ariɛɛr bek piŋ këdiɛn luɛɛl. Ana wɛ̈r ca piŋ amar rem ë yɔn lueel ë käŋ. Pan anyï diäk kur bï laar ë kor kɔ̈k yiic, yen ka ya wun ë gɔrɔŋ cɔɔl ëbɛ̈n. Ajäl kor raan ë cäät ë wëu ë pale, cieŋ thɛɛr ɣɔn ë tueŋ tɔ̈ ye cän. Madhulum. Aye ke gɔl anyï dï. Car jɔ̈nda. Aye ke gɔl anyï dï. Cuku leec ayïn, cuku leec wedhie. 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 Ku buk luk tik, buk gäk piny nɔm. Ë thöl cin, ku bɛ rɔt jɔt, ya lɛc man wɛ̈ɛ̈t ë jön cï rɔt jɔt. Ë ya lɛc Kërtho ë jön cï rɔt jɔt. Cuku leec ayïn, cuku leec wedhie, cuku leec ayïn, cuku leec wedhie. Ku buk luk tik, buk gäk piny nɔm. Yïn Kërtho, thöl cin, ya lɛc Kërtho, cuku leec ayïn, cuku leec wedhie, cuku leec ayïn, cuku leec wedhie. Ku cuk luk tik, buk gäk piny nɔm. Yïn Kërtho në thöl cin, ku bɛ rɔt jɔt ya. Wɔ bï nyuc piny, ku luɔida lieu thok lɔ̈ŋ në ye thaa, lɔ̈ŋ de mamada, Mary Alan Aŋeth Maper, wɔ bï la diu, wɔ pastor John Ciɛr Nhial abuk cɔɔl, can bï lɔ̈ŋda bï lieu thok. You welcome. Lɔ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛc Nhialic de guan nhial ku piny piɔ̈ɔ̈th kedhie anïïm ɣöön ë yïn. Yïn bɛ̈n ku cɔɔl ë kueer cïn wɔ kuɛɛr paan awundu Nhialic pïïr. Ke yïn ka cɔɔl ku Nhialic de paan nhial ë kɔc ake bɛ̈ny ɣɔn wac. Ke yïn ë tök yïn ke luɔidu looi Nhialic de paan nhial. Akäl ke pïïr, aa tɔ̈ në yïcin, ye luɔi yuku looi në piny nɔm, ee yïn ë tök ayuku looi në yïn. Jäl ë wɔ jäl ë piny nɔm, wɔ ye jäl në yïn. Ku wɔ tɛ̈r röt në cin Nhialic de paan nhial, ku wɔ nïïm bä ciɛɛt ë nyan awundu Nhialic de paan nhial, ee yïn ë tök en ka tɔ̈ wën ë yɛn. Ku wɔ bɛ tɔ̈ wën ë yen Nhialic de paan nhial, yen ë luɔi ëbɛ̈n atɛ̈u në cin, ku gɔl në yïn, ë dhuk bɛ thöl në yïn, ee yïn piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Many Akuën Mac, yen ka bï bɛ̈n, bï kë bï wɔ kënë, bï lëu wɔ, Many Akuën ku tɔ̈ ka bɔ̈, ke cï rɔt juëër ke cï gääu. Ɛn pïïr. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc ë guëër në thon ë mama Alɛny. Alɛny mama. Ku kööl ë thiɛk ë ye, ku kööl ë dhiëëth ë ye, atɔ̈ ënë. Alɛny, acïn kë wɛɛc, cï ke waan ë tiɔp nɔm. Luɔidan lɔ yekë, ee panan, ku ke tiɛŋ ë tiaat ë cï rak, ee luui tiaat yic, ee tiŋ tɔ̈ ke akuma aya. Acïn kë jäl ë wööc në tiɔp nɔm. Alɛɛc apiɛth thiëëthëde. Kɔc ëbɛ̈n. Wek ca loor wedhia, wek kɔc bɛ̈n ënë. Na bï cïï kɔ̈k, abun kɔ̈k cï bɛ̈n ënë. Ku diäär kɔ̈k cï guiir ë thon alei. Ku kɔ̈k ë baai cï bɛ̈n kedhie, wek ca mɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ tɔ̈ në puɔ̈l yic ëköölë. Yen ke kööl yen alec jɔl aleer nhial. Wɔ bï jal daai të bï Nhialic luöi wɔ wën ë raandɛn cɔl alec ë raan. Aye luel ke dhiëth, run ë 14, 35. Acan wɔ wedhie wɔ cie guɛl ë thok pei wɔ ye kɔc ë Muɔnyjäŋ. Yen ka yen e lueel thoŋ ë Jiëŋ. Run ë 35, yen ke run ë dhiëth yen. Cɔl 1935, yen ke dhiëth mamada. Të dhiëth yen thïn, ee dhiëth paan cɔl Kapäät, paan cɔl Kapäät ë Buma yic. Kapäät ë tɔ̈ të cɔl Makuac Payam. Makuac ë tɔ̈ të cɔl Bor County, yen ye Mapuɔth Bor. Bor ë tɔ̈ Jɔŋlei yic. Pen dhiëth yen, yen thaa thou en, wäär cïn en dhiëth piny nɔm, ku jul cieŋ kenë wɔɔk, në ye thaa ë ke la thou pen rou, ë run wäär yiic. Yen ke le muɔɔrda nyin jäl ke pɛɛi 26, pen rou, 2021. Yen athou pan akïm Bor, yen ke jiël en nyin mamada. Muɔɔrda aya, ee cï thiaak, man thou en abï nyin jäl, ee jël nyin ke cï thiaak. Yen ee thiaak run 1956, run 14, 56, yen ke thiɛɛk yen. Raan ë thiaak en, ee raan cɔl Kuɔl Many Akuëi. Ku Kuɔl Many Akuëi ee raan ë Piöl. Ku në Piöl yic ee Pale. Ku në Pale yic aa kɔc ke cɔl kɔc Ayuel Bɔrɔŋ Pale. Kek aa nɔŋ raan cɔl Kuɔl Many Akuëi. Ee raan kɔc Ayuel. Aye lueel mamada, ala na ŋeth yen, ee bï thiaak aya Kuɔl ku ke bï la dhiëth. Ee bï la dhiëth, na le dhiëth ke mïth dhiëth ke dhorou. Mïth ke dhorou, kek acï ke la dhiëth, acie mïth ke ŋuan, acï Nhialic ke la jɔt. Ku mïth ke diäk adöŋ, mïth ke diäk mɛnh tueŋ, aye cɔl Jɔn Akɔc, Akɔc Kuɔl Mac, atɔ̈ en ë kɔc cie bï rɔt jɔt. Raan ë rou, ee raan ë cɔl Grace Akun Kuɔl Mac, nyan ë cɔl Akut Tiɛ̈nkë. Raan ë diäk, ee raan ë cɔl Gabriel Mamuɔɔr Kuɔl Mac, Tiɛ̈nkë. Ke kɔc ke ka döŋ, ke ye kɔc döŋ ke pïïr në wɔɔk, ku kɔc ke ŋuan acï Nhialic ke jɔt. Na lɔ ku nimër 5, ka ye luɛɛl ë, Akɔc ye thiëëk ënɔŋ mïthke. Aye lueel Akut ë thiaak ënɔŋ mïthke. Aye lueel Mamuɔɔr ë thiëëk ënɔŋ mïthke ya. Keek aake thiaak, ku ka thiëëk, aka cï rɛ̈ɛ̈r ke bac, acï raan be tɔ̈. Keek aa mïthken bɛ la dhiëëth aya. Man wäär jiël, mamada nɔŋ nyïnë, ayï cɔl akɔɔrda, man mïthke atɔ̈ ënë kɔc cï. Ë ya de mama, mama Landit, ee mïthke muk, ku ka cï ke yen nyic. Nyic cïn ke muk, acan ŋɛk mɛnhde muk, ku bï nɔŋ ku kunyë, kek Akɔc, alui akuma yic, acä ke diir akuma yic. Ku Mamuɔɔr ë abun, ku Akut alui lɔŋ maktam ë diäär. Aye lueel keek acï ke muk, aka cï ke wën nyïnyden wën jiël en piny nɔm. Aye lueel mama, na wën cï ŋïn na dï ke pande nyiɛc cieŋ, ë nimër 7, ë ka cï kɔc Anyidi bï kuany 1973, aye cɔl run maar aköl. Ë thoŋ Jiëŋ aye cɔl run maar aköl. Run ë 14, 73. Kɔc ke Piöl bï kuany, ku tëë wïc diäär nïïm diäär ke Piöl ke ye bɛ̈ny. Bɛ̈ny diäär ke Piöl ë thaŋë, can anɔŋ ke thiëëk ke lueel kɛm ke ɣööt, kɛm ke diäär kenë röör. Go lɔ ku ŋïn man adï ke liu yic, go kuany ku leer ku tɛ̈ɛ̈u thïn. Na raan kɔɔr wët ŋa ländït. Na cï wën cï pïu lɔ kuany, go lɔ tɔ̈. Go Anyidi bɛ lɔ luel ke dïk, aman cï wei kuany ke wei pïu, ku ka piɔ̈ɔ̈th cieŋde, ku jɔl aa ka ke looi keek, abuk bɛ lum ya wɛi kɔ̈k Anyidi. Acï kɔ̈k Anyidi, acï bɛ bï lɔ lum run 19, 88, aye cɔl run aluɔny. Run 88 aye cɔl run aluɔny. Yen ka cï kɔ̈k Anyidi ka bï lɔ kuany. Ben tääu ke bɛ̈ny Anyidi, run aluɔny. 1988, yen ka cïn bï lɔ jɔ̈ɔ̈r, ku leer Anyidi. Ke yen jël Anyidi muk ëbën, ke ye mukthul Anyidi. Mama ya, aye luel an, aye runde cï lɔ, ke ke bï lɔ lum ku lum diäär, ka Anyidi, ku guurde nïïm, ku piööc ke diɛɛr, diɛɛr kënë ye ke lueel. Ke ka nɔŋ yen adï ka Anyidi yen ke kondït, ku yen yen ke koor dhiëth. Ë la dhiëth Kolnyaŋ, ku Kolnyaŋ ë la dhiëth Cuɛi Kïïr agut gak, ku bï ku dhiëth lɔŋ abï lɔ gut athɔ̈ɔ̈c, agut bï lɔ la tui, ke mama ke cak keek. Tënë cïn diäär piööc, man ee diäär wään cï man nhiaar Kïïr, Kïïr ënënë, cï kuɔl an, ke nhiaar käŋ kan ee Kïïr, anɔŋ kɔc cï ke waan ke yïn, anɔŋ kɔc cï waan man cï baai kɔ̈u, acïn ber baai cath kɔ̈u, man ee jäl tɔ̈u piɔ̈u aye ke thöŋ, yen ke cöök mamada, ee kɔc waan ëna cä luk bɛ luui kaken ke, ke ka cï ber awänyde. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ee kë cï mama looi, aye lueel ëlë, ë thaa wäär looi tarir, yen tɔ̈ ke tarir yic. Aye lueel apïu ayek Bɛ̈nydït cɔl jɔk jɔk, ee diäär kuur kedhie, ya tɔ̈ Marɛɛŋ, ku Cuɛi Magɔɔl, ku jɔl Athianwei, kɔc aa ɣɛɛc ë pïu, ba akuma bï miɔɔc ë pïu jɔk jɔk, të cɔl jɔk jɔk, ayen pïu cä bï ke thïn. Ku jɔl aa ka ye ke cɔl Kuacaac, ku jɔl aa kɔ̈k thii kɔ̈k cï rɛ̈n töŋ, ku ka thii kɔ̈k kɔc muk, ye ke ciɛɛr Jɛrmani aa yiic, aa ke cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka ye ke looi, ku jur keek ënɔŋ akuma, ee lon cï mama looi kënë. Londe cï looi, londe cï mama looi, ee luel ëköölë, yen thëër tɔŋ Anyidi, tɔŋ Anyidi ɣɔn në kɔc ke 80, aye luel ke bï jam lë, ee na lɔ kɔc wur kɔc aa lek ke cou, go lɔ wac cop ke, ma wɔɔk ma ɣok kïn ala jɔr. Kɔc ke moc abuk ke jɔr, wac bï ala moc, ee bï dhoŋ ë dɔm ke riɛɛr. Cï gɔl, ku ka bï jal lɔ kën wɔɔk, aye luel akënë, mama ee kïn bï la gam, acï bï luel wec diäär, wɔ ma ɣok kïn, abuk ke ya lɔ ke jɔt ke. Ku na nɔŋ raan nɔŋ ë wïc, ka buk ya lɔ ke mec ku thok madïït, aku jɔl a ciɛ ɣɔn cï ke raan wuut wuɔt yiic. Ee lon cï mama cï looi kënë, aye luel aya, aye luel ëlë. Aye luel ke nɔŋ luɔ̈k ke diäär, ku luɔr cï riaar, ë cï riaar bï lɔ nhial, wala cieŋ. Na ɣɔn ë bï ke luk ba yök cï nun, can diäär aake cï, acï ke thok cam, go bɛ̈n ku woi kɔc pɛ̈i ke rou, pɛ̈i ke diäk, go ŋïn adï ke ba ye lok rac, go bɛ̈n ku cɔl amar. Ku lueel paan kɔ̈k ayuel ëbɛ̈n, akaar en amande, ke ye kɔ̈k ayuel, bï jäl agut piööl. Bï ku looi kë cï kɔc riëëth thok, agut bï diäär kɔ̈k ayuel aya lueel ayï cath tök ayïdë. Ai cath tök, ai nïn tök. Aye lueel akënë luŋ acï mama acï bï looi. Na cï jäl ë piny nɔm, ku jɔlkï bɛ lɔ̈k nɔŋ kɔ̈k kuɔn kɔ̈k tɔ̈ wën ɣɔɔk, aye lueel ka cï bɛ rak këdiɛ̈ kënë. Wek cakë wɛn baai, wek kɔc cï duŋ. Aye lueel ëlë, mama aye lueel ëlë, wën cïn ka ke looi, aye cɔl Mary Ellen Aŋel, aye yor nɔm, aye jäl bï yor nɔm. Aye yor nɔm. Yor nɔm run 19, 93. Yen ke yor ë nɔm. Raan cɔl Thomas Kilɛn Cieŋ Kɔ̈u Madol. Raan cɔl Thomas Kilɛn Jɔŋ Mariaar. Yen ke yor ë nɔm Thianwei. Yen ke yor kɔ̈k Thianwei nïïm. Ke pɛɛi nïn 22, pɛɛi rou, run 93. Yen ke yor ë nɔm. Ëmɛn thou ënë, ee thou ke Kërthiano. Yen ke ya bun ke diäär ke nïïm duut. Can raanden ë nyin jäl. Ku yen ke ya bun bɛ̈n bun cieŋ Kolai. Ee kë tɔ̈ piny ë ke yïk ëbɛ̈n. Yen ë baptith, ku ke yor nɔm, ku ke Kërthiano, Yen ke Kërthiano ca bɔ̈, yen ya mama, ee mamba de kanitha, ee laity, aye cɔl lei, cï man ë laity thou ënë, atɔ̈ kanitha de Thianwei, Archdeaconry, Amoyok Parish, ke ye tiŋ diäär dït ke kanitha. Yen ka ye kanitha, yen ka yen kɔc ëköölë, man adï ke raande, ee nyin jäl, yen ka le kanitha piɔ̈u yum. Kakë ke ka ke kööl, ke cäŋ cï mama ke cäŋ piny nɔm, në thaa cït thaa, ku në gɔ̈c yen, ke yen ke pïïr de mamada në piny nɔm, ku yen ke jälde mamada Mary Alana Aŋeth Mapeer, kan ee wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït. We jäl ke wɛ̈t mïthkuɔ, we jäl ke wɛ̈t ciɛth. We cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ë Bɛ̈nydït. Luɛl, ë mama ke yï wɔ we cɔɔl, buk bɛ̈n yen. Na ye wäär, cï Kuɔl Mathiak, man akï jam. Cï Kuɔl Mathiak, ke wun kuɔ, ajäl ku jɔl döŋ. Acï döŋ lɔŋ, atuɔ̈c thiin jɔm ë cïn jiɛc tääu. Ku wɔ jaŋ wëu, yïn Nhialic bä wɔ luɔi wëi, wɔ lëu wël. Ku wɔ ke kɔc kɔ̈k ŋic tɛ̈n. Acuk ya luel wëi aka thou arɔ̈k. Na ye wäär, ku cï Mamoor ë Kuɔl cï lɔ wek tïŋ, yen ka cïn abɛ̈n yen ke yiɛ̈m wɔ yen ë Mamoor. Ke cï kan looi ke lɔn cï lɔ ciëën tën, ku le bɛ̈n. Amoor ë wëŋ bï bɛ̈ɛ̈i bei në ɣɔn tïc awai, ku ŋɛɛr, ku jɔl alɛ̈c diäär, jɔl ke jääm, ku jɔl ke thiic, ku jɔl ke maan. Na thiic wok, ca cieŋ wärdï, ke luelku wɔ cieŋ në cie bɛ̈i, ka ke yen në. Wɔ bï yï wɔ cieŋ ya, jɔl tɔ̈ ke wɔ. Yen, ke yï wɔ we cɔɔl, ee mama na ke nyin jäl wäär. Ku ka jɔl wɔ bɛ̈n në yïn pɛl cï bɛ̈n. Yïn Piööl, ku yïn Gaya, ku yïn Lebanon, ku yïn ŋa? Bï kaman jäl bɛ̈n kaman ke juur, ke yïn ka kan cɔɔl aya. Yen ka ye wɔ bɛ̈n yen, yen ka nyic na lë, ke wɔ cï bɛ̈n paan mamada, paan ë wën bɛ̈n. Abor Nyaŋ Ŋäth Mapeer, yen ye man alɛi, abï bɛ̈n në wɔɔk. Ŋɛk cï bï bɛ̈n na wek cä lɛi la Nhialic. Yen, wakë cï wuɔ̈t ake thou, wok röt dueek, ku duɛɛk keek, go wuɔ̈t a jam, an cï dhil thɔn, an cï bï ya thɔn, an ke cä dueek ke mïthkë. Yen wɔ naŋ cäŋ arëët wɔ nyan kɛ̈i. Yïn many Lual, ku yïn many Akuei. Aye lueel ake raan cï döŋ nhial ke cäŋ riɔ̈ɔ̈k. Aa, ca nyan kɛ̈i nyic ke naŋ ciɛɛŋ piɛth cït kënë yen ka cä lec wedhie. Ke ka ya lueel ëlë. Aye lueel raan cï döŋ nhial ke baai lɔ riɔ̈ɔ̈k. Ee yen adhia ke ke tïŋ ɣɔn cï dhith aya, ku nyan kɛ̈i ye dhith aya. Na rac cäŋ, ke päl bï päl ë puɔl ke cï guiir ëbɛ̈n ëlë. Nyan kɛ̈i, anɔŋ kë cï luɔi ë kë cïn, ë kë cïn kɔc, ë kë cï wek ke riɔ̈u kenë yï ma, kenë yï Mabiɔr Aŋuɔ̈ɔ̈n. Nyan kɛ̈i cie löŋdɛn tiɛc cï cuɔɔk piny ëbɛ̈n, në cä kam akuanydɛn tik acï cuɔɔk piny. Ku acä nyɛ de taai nɔm nhial, anyɛ de ye päl lɛɛr cït ke ŋa raan ëbɛ̈n man. O, na ca ye nhiaar, ka ya lueel alɛ, an jam alɛ ya, nyir ke ŋuan ken ka lɛ atɔ̈. Aba ke bɛ looi. An jam alɛ. An jam alɛ ya, ya ciɛɛŋ, en ke ya ke piɛth. Na tɛɛŋ në ayïn päl ëbɛ̈n ke yïn cä ŋic. Aya cuɔl aba aya ruai. Atɛ̈ɛ̈k kɛn ë gaya, atɛ̈ɛ̈k acäŋ thoi, atɛ̈ɛ̈k payandai, atɛ̈ɛ̈k akën puɔl ëna wäär cï nyande dhith ke dhiai ke dhuɔɔr ayïn päl lei. Aya në nyic lan ade ke ɣɛn piɛth wan ë week. Yen acïn këdït ba lueel. Ee yïn mac, ku yïn mac ëya. Ciɛɛŋ, ku ye päl ë piɔ̈u miɛt lë. Ë ka ya nyic, aca bï lëu, aca bï lëu leer kɔc. Na cï cï Mathiath ku Thiöl, ka ya ŋiɛ̈n ke bï gäi alööm ë Mamɔɔr. Acï cï Mathiath kaŋ bï lööm, acïn thoi. Ciɛɛŋ de baai ka, lok baai, acïn kë bï rac, Mamɔɔr ë thiik, Akɔ̈i ë thiik, yïn Pale ye nyan kɛ̈i, acïn kë cï thou ke ye. Ee thou ku ke duŋ. Ëmënë, ee thou ku ke duŋ Mamɔɔr, abï we looi tɛ̈n. Akɔ̈i abï we looi tɛ̈n. Nyande ë thiëëk Pale abï we looi tɛ̈n, le akën jäl. Aka cïn kë dït pɛ̈l kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wei. Ënë ke jam diɛ̈ kënë. Kan ee wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït. Wɔ bï röt maar wädhie, aya, an kɔɔr kɔc paan akut, bï röt maar aya, akɔɔr jam akɔɔr paan Kuɔl Ageer kedhie. Oh. Muɔ̈th. Ee yen kë guiir ëköölë. Ee jäl mamada yen ka bï ëköölë. Ku na cï mamada cï jäl, ke kë cï lueel tueŋ, ee ya raan cï döŋ, ku kuc baai cieŋ ke wek wɛ̈t ke Kuɔl Mac, yen ke baai riɔ̈ɔ̈k. Mamada lɛ̈i, acïn dït yen cï döŋ, ee mïth ke dhiëth, ku ka cï ke piööc, ka cï nyuöth ke war aköl. Na yɛn, ke yïn ye wut Pale, ke ye cïn dït raan lɛ̈i cï döŋ. Në man köölë, ku cï kɔc bɛ̈n ë lɔ̈ŋde yï man köölë, ke Nhialic abï lɔ̈ŋ. Ku bï ka bɛ looi, bï ka bɛ looi cï man wäär ya lɛ̈i ke looi. Ke we ye wɛ̈t ke Kuɔl Mac, kuanykï ciɛɛŋ alɛ̈i, kuanykï cök. Yen ke yen yïn akut, kuany ciɛɛŋ alɛ̈i, kuany cök të tɔ̈ yïn thïn, të tɔ̈ yïn paandu, ke yïn kuany ciɛɛŋde cök. Raan cï kɔc dhiëth, raan cï kɔc dhiëth, acïn kë yen ee bɛ gɔ̈ɔ̈r. Na kuc ke lɔ̈ɔ̈k cieŋ wek kɔc cï döŋ ë tiɔm nɔm, ke wek aa kuc dhamanduön, wek aa kuc ë lɔ̈ɔ̈k looi. Ku na nyiɛc ke lɔ̈ɔ̈k cieŋ, ke ka ye luel ake cieŋ ë maanden, ku ke cieŋ ë wuönden. Acan alɛ̈i, ee cïn dhamande, ee cï laar. Aka juëc ye ke piŋ paan Pale cï diɛɛr ye ke keer, acï ke wɛ̈n paan Pale. Ku man cie en keek, ee ben ke ye lɔ̈ɔ̈k aa piŋ. Acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c ë yen ɛn. Jam akutnɔm, acïn këdït ye cöl ë lueel thïn, aa lɛɛc ka ye dhuɔ̈r ë guiir cïn ë guiir. Wek mïth ke Kuɔl Mac, alɛɛc ka, bän bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abu cɔɔl aya, ku ye nyan kën alɛ̈i, duökï cuɔɔr Makuëndït. Yïn bï bɛ̈n në muɔlëndiɛ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mïth ka lɛ̈i, ku diäär ke piööl, ku piööl Mayɔm, ku Pale ëbɛ̈n, ku kɔc ëbɛ̈n. Wek cak leec, ku wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ka län aŋiɛth. An, mäth kɔc ëbɛ̈n ke ye kuɔny ë paan. Acak mɔ̈ɔ̈th rin ka län aŋiɛth Mapeer. Acak mɔ̈ɔ̈th rin ka thon Ajäŋ. An, mäth kɔc cä kut lööm, cä kut thiaak. Anhiar bä kut bï ya tiɛŋ muɔi alɛ̈i ba yen. Wek kɔc Bor, ku wek Pale. An cï bɔ̈, an bɔ̈ ke an man alɛ̈i, ku an bɔ̈ ke an akuma. An bɔ̈ ke an akuma alɛ̈i. Man jäl ɛn bɛ̈n, aba jäl bɛ̈n në thaal cït kënë. Mïth ka lɛ̈i aa ke cï kɔc cɔɔl kedhie. Acä Ciɛc Malual cɔɔl, ku ka cä ŋadï cɔɔl Acol Päc. Acä thok, ku na cä piny wärëër ë kuaada ɣɔn ku kɔɔrda, wën la we piɔ̈u yum de Bor cak ke cä wat. Acie thöŋ, acä ŋë ka nyol, akuacäŋ bɛ̈ny ke lany ke cie ke diu. Arëk acie ber cath ë cä nïïm, ber wal anyuɔɔc ë thok wai diäär, ku mïth thii wenu anyanya, wenu cä ke cie ke diu. Arëk acie ber cath ë cä nïïm, ber wal anyuɔɔc ë thok wai diäär, ku mïth thii wenu athiɛl, wenu cä piny cie ke diu. Ee din ë mama lei, acie din raan pei, ee dinde. Ee paan ë Junub, acie raan luɔi cï tääu nhial ëbɛ̈n. Agut ëman nhiac cä lueel ake Makuac cuɔɔk piny, ku ke ŋa cuɔɔk piny, awä jar nhial wäthii acan ë nyan juɔ̈r koc. ka ca wan nhiaar, ku acä lɛɛc ke. Wɔ kɔckuɔ, an aye meth, an meth ke yiic, ku lakin ke wä tɔ̈u ke an, an ka meth ke yiic, an ka ke dhiac ke ruääi kek, adhiac ke ruääi kek ëmën. Aruääi ke wɔ paan Bor, wɔ paan Junub. Acan wën Nyaduur, acɔl Pac ëlë, acɔl Malual ëlë, kɔc kedhie aake lë, aka ke crisis ke paan ke ka bɛ̈n, ke ka ke piny man ku kuɛɛr cïk bɛ̈n. Ke luɛl ke wɔ mïth ka lɛi. Meth acäŋ cï man, ku meth acäŋ cï wun. Akut ke kënë, ë paan Junub, ë paan Bor acï lëu, ë dan alɛi. Ë dan alɛi. Yen ke caŋ Mamɔ̈ɔ̈r. Ë nyɔŋ alɛi. Yen ke caŋ Akoi. Ë nyɔŋ alɛi. Yɔŋ röt liu nɔŋ alɔn aŋiɛth, cïn kë bï liu nɔŋ en. Kë luɛl ke wë mïth ka alɛi. An kuany riän mama duɔ̈n akuany cök, nɔŋ Kiir Mayardit. Ala riɔ̈c liu ala ke matɔr abï bɛ̈n. Wala na ŋiɛc akën gɔ̈ɔ̈r ke cï thou, aca gɔ̈ɔ̈r ke pïïr, ake dhiëëu bien ka tök en yen acï cath be liu election. Yen ke caŋ acol pac. Acɛny Malual akën gɔ̈ɔ̈r, kë can en gɔ̈ɔ̈r Malual anɔŋ riäi, ku Majuk Marum anɔŋ riäth. Aya lëk aciɛth wɔ kën acol pac ku acol thiɔ̈ŋ aruɔ̈cdït. Ku ayɛn ma guäät ë Barkadhal. So wɔ nyic röt wɔ kɔc wäär ye diäär ke Thorin. Agut nyande acuk man. Acuk man ake cï wuɔk ë ke däm wuɔk ë dhiac ë cä lei thou wäär ke cï riɛnde wäär. Të cïn wal wai piny cï man Garaŋ Mabiöör ɣɔn yen jam ku lueel Thalba diäär ka, ye Kuɔl diäär ka. Akuɔc ye yï nyande ŋäk ke ye ke than kën yï nyan kɔɔr, ku ayɛn Mayardit. Ajal kuc aya thiëc aya wäär nɔŋ athiɛlë. Athiëc aya ke diäär kuɔn ke wek ke kɔc tɔ̈ ke, ke ye ke than ɣɔn ka ya wuɔk dïïr wɔ Garaŋ Mabiöör nɔm. Wɔ ke ye diäär Garaŋ nɔm, wɔ ye diäär ke Garaŋ ke je lueel diäär ka Kuɔl. Ye diäär ka Thalba. Ë ya thiëc aya wäär cam a Juba. Go raan ëbɛ̈n, go raan ëbɛ̈n, go rɔt jɔt. Acan ŋö, na nɔŋ piɔ̈u thɔɔr apïïr, cï man pïïr en, ke ka tɔ̈, wek kɔckuɔ. Anɔŋ mɛnh thiin të cï rɔt tiɛɛŋ piny Amerika tënë cɔl Majöŋ Piɛl. Majöŋ Piɛl, ka, Barka ke jän, aye cɔl ŋö? Ajana. Ajana. Ë mɛnh nhiaar arëët, anhiaar ɛn ka ye ke lueel. So kë yan ka ke nhiaar Majöŋ, kë yan ka ke Majöŋ nhiaar. Ë jam Kiir Mayardit wei ye, Kiir ka yuku kɔɔr buk ya kony, abuk kany rɛɛukuɔ, ku abuk kany ɣöökuɔ, ku abuk kany mïthkuɔ, mïthkuɔn cï thou, cï piny ke nɔ̈k. Yen ka ye wɔ Kiir Mayardit nhiaar, bï yök ke tɔ̈, na nɔŋ raan ë Kiir kɔɔr bï wum, ke yen ka dë, acïn kë buk looi. Lakin Kiir atɔ̈ tëde, acan abuk kony. Abuk kony agut bï jäl jäl miäk ke kanyku, yen ka ya nhiëër Majöŋ Piɛl. Yen ka ya nhiëër Majöŋ Piɛl. Can aye Majöŋ lueel, Baba Kiir Mayardit, Baba Kiir Mayardit. Ku ke Bor en, mïth ke Amerika kedhie, ai jam ku ka wɛ̈ɛ̈r Majöŋ keek. Yen wɔ panda. Baai ka tur, baai atur, ku baai ŋaŋ nyaŋ, ku baai ŋaŋ rou, ku baai ŋaŋ dhiëër. An jam alë, duɔ̈r ka, dur ku ya lɔ wa miɛt wa kɔ̈th lɔ dhël. Raan acï walu, raan cak ciɛ̈t ke yɔŋ wɔɔk, acï walu. Akɔɔr bu ciɛ̈t wai wa kɔ̈th duɔ̈r miɛt lɔ ciëën, wek mïth ka lɛc wek cak leec. Acan na cak riɛc liu, ke matɔr abï bɛ̈n. Wek cak leec yïn akut baai ke kën. Yïn akut. Baai ke kënë, na ye ke ŋën ke mïth ke moor ke nɔŋ ke ye ke duɔ̈r wääc thook, ke ke ye ke jɔ̈ɔ̈ny. Monydu abï Nhialic, monydu abï Nhialic acaŋ ŋën nhiäk ke bec. Monydu abï Nhialic abï kony. Abï Nhialic abï kony acan runë, acï alɛc acï waar. Acï waar paande, abï alɛc abï kony. Alɛc diäär, diäär ë muthurin en, we diäär. Baai ke kënë, acï röör cä ka cï ŋuɛ̈n thuëëc tëde wok, ke wek kïn thuëëc wedhie. Wek aa ka tɔ̈ döök ke tënë, wek aa ka tɔ̈ döök ke. Wek bä ke riɛl, wek cä ke leec, ke riɛl ke wun ku wäär ku jɔŋdït. Wär ë dhuɔ̈k wär baai, ee wär riäŋ maca. kɛn ke jiëny ayïn Mabiöör ŋoot wei. Luk kɛn ke jiëny am. Ya, ya, jara bɔŋ bɔŋ, yo, yo, ye yïn cï riɛŋ thïn wäär ka ye ɣa. Ya, ya, la ŋic nyin ka dun lany cɔɔr, kɛn daŋ jiëc am, yo, yen walia. Ye yïn cï riɛŋ thïn wäär ka ye ɣa. Ca yɔu la ŋic nyin wedun lany cɔɔr, kɛn daŋ jiëc am, yo, yen walia. Ca raan ya kɛn daŋ jiëc am, yo, yen walia. Riɛŋ ka raan ya kɛn daŋ jiëc am, yo, yen. Awuda, awuda, Macar, Deŋ Macar. Ee raan pan Kuɔl Ageer aya. Bär baba ba tuk lueel akɔ̈l ë cuɔl këda bï lɔ ku miit. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Lordship, Majök Deŋ. Lordship. Wun ɣän maath. Ë cï ke lor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen. Në cä kɔn ë nhial wek kɔ̈kë. Në ye ruel, ë jɔl ëlä, ka kɛ̈ɛ̈c ke gɔl piny. Ë jɔ bɔ̈ cï yuu, ku jɔ ku diëër, ku bä kɔl tuɔɔk. Lanu alɛi, lɛi acuk bï dhiëëu wuya, ku dhiëëu bul, ku dhiëëu riɛl piɔ̈u. Ee yen, ë naan pan alɛi. An thiëëk Kuɔl. Kuɔl ë yan ë ye wän maath. Kën kënë cï wën ë Makuɔk, ya, yï wɔ ke, ke wɔ ke, ye luel ke, ya le ye muɔɔrda. Ku wën thiëëk alë ye yuk luel wu, ye tïŋ wän maathda. Ee yen kën aa cɔɔl raan pan alɛi ke. Ɣɔn thiëëk Kuɔl, ke ë thiak alɛi, lan aŋeth, jël bɛ̈ɛ̈i baai, ku jël thiëëk keer, jël alɛi diɛɛny. Adï alɛi, ke bɛ̈n ku le, dhiëu ake ye naŋ, ake naŋ nyök. Ënë naŋ Nyɔŋ Malual Amal, ye Korkot, cï Kuɔl bï diɛɛny. Ku le bɛ̈i. Ale ye bɛ̈i, cï bɛ̈n ku yen teem ɛn alɛi. Ë bï ya cieŋ de wän ë Kuɔl, ku cieŋ de wän ë kɔc Anyuɔɔk. Awäl aguur kööl jam ɛn. Man thiinë, kan acï bɛ̈n kedhie ke yï, ɛn ke assistant CA da Anyidi, ë kööl wäär, ya le yen ya bɛ̈ny ë kan ë ke kueen ke. Ɛn ke ya lɛc tääu aya. Ɛn ke ya lɛc tääu wën ke kɔ̈kë. Ɛn ke bɛ̈nyde. Wën ɛn tääu ke, ɛn ke cie ya raan pan Akuɔl ë baai ku ke ye lueel. Në man thiinë, ë bï ya cieŋ de wän ë ŋadï, ë bï ya cieŋ de wän alɛi, ë bï ya cieŋ de wän ë Kuɔl. Awën la Kuɔl le miɔɔr ë bɛ̈i, bï cuɔl ɛn guɔ lɛ̈k ke cï ben cool. Mabiöör bɛ̈i, bï Nyɔŋ Duk guɔ lɛ̈k ke cï ben cool. Yen ë bï ya cieŋ de wän ë ŋadï. Man we mïth ka le, we jäl kuc yïn bï bɛ̈n. Wën alɛi bär, wën alɛi cɔl ma muɔl ku nyan alɛi nhial go. Ee yen. Ayï piny, piny athialei. Abany kuɔk ye mïth guɔ dau ku bï jam. Ayï ku ke piny athialei. Abany kuɔk ye mïth guɔ dau ku bï jam. Ayï aluel agut dau ë bï wɔ kum wadë miɔŋ kuɔ. Lueel nyin kɔn Bɛ̈nydït. Kɔn Bɛ̈nydït cï lueel Lueel Majɔl Deŋ Dɛ̈ɛ̈ŋ ke Deŋ anɔŋ lɛc ku lual, lueel Majök Yuɔɔr de jal baai, an kɔn lual jam bï nïn. Lueel Majɔl Deŋ ye raan niɔp, an kɔn lual jam bï nïn ke dial. Alueel Deŋ anɔŋ lɛc ke jal baai, an kɔn lual jam bï nïn ke dial, cï dial nïn. Ee yen, wek mïth ke Kuɔl. Wek ke ya ke jɔɔc mïth ke wään määth. Wek cï ya mïth Akaciɛ̈. Në köölë, wek mïth Akaciɛ̈. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak muɔ̈ɔ̈th, Manyaŋ bän, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Mac, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Manydït, many de Ogureen, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc pan Alɛi. Këde alë ke, Alɛi akën kuɔ̈n jäl wek kɔc. Wɔ nyaŋ cieŋ. Cieŋ cɔl Duti, kën Alɛi, akek abï paan bï döŋ man. Boyic, Boyic, Boyic kɔc ciɛɛth, Boyic Manyan gak, Boyic ba yuöt, Boyic lɔ naam, na tɔŋ yɔ̈ŋ cï kë ba thöl, na gam ë ka Bor Aboyic, pan ë Kudumot, Aboyic pan ë Nyiala, Boyic. Boyic. Ee yen. Ake juëc, man, ë döök, ë Acol Pac, ë Alɛi, në Makuac ë Alï looi. Ne? Ku nyan kɔ̈k. Diäär ke wek kɔ̈kë. Piny ë jɔl akë dɔm diäär. Ku kun wäär. Ne kïn ke diäär ke kënë kɔ̈k wan wäär cieŋ en. Kë cï looi, ë man Alɛi. Ë yï, cï wak ke bɛ jɔt yök ku acie tɔ̈n. Pïu ku cïn, ku kaŋ wä ke na wä lɛc dɛ raan luny dhöl, ke piny cuɔl alë, ku pïu bɛ̈i, ku cïn, ku ke bɛ̈i na ke kɔn anyï da ke ke bɛ̈i. Ke ka thär Madiŋ. Madiŋ de. Yen pïu bɛ̈i ku bï ke jɔ tɔ̈ ënë. Man yïn nyan thïn, yïn cï dïn ë ba tääu, aca bï tääu. Ku kë cä lɛc cï lueel, wɔ nyuɔ̈th baai, në dït wɔɔk, wän Juɔ̈ɔ̈r Mac, ku Juɔ̈ɔ̈r Ɣɔl. Ë cï lueel, man ë dïn aba tääu alë, yïn nyan, yïn bɛ̈n bä bï tääu alë. Ba yen Alɛi ka, Alɛi ye raan thekic, athekic ë diäär yiic, ë tiŋ cït moc. Ë tiŋ cït moc, ku ke tik ë diäär yiic ya, në yin ke Bɛ̈nydït. Ku na cï jɔt ë cïman acïn nyaai wä yiic, ken ke dhil ken abï bal ayök. Ku na man thiin yïn raan cï döŋ, ke ya lëu le wäär we diäär, atek ë jɛ liu. We diäär ke päle, we diäär ke päle, atek cï ka, atek cï ka, atek cï ciɛl anany, aciɛl anany ŋec, acï nyaai alueel ë gueet yuku paan tök. Na cï bä bïïth, wan kuöc nyaŋ ku aŋadï, ku Makuac. Wa jɛ thok thok wan Makuac, wa jɛ thok thok wan kuöc nyaŋ, agut Juɔ̈ɔ̈r Bor ya wa jɛ thok thok wan keek. Wa ye raan jam, agut raan cak diɛɛr, yïn raan cak diɛɛr, dun dït ë baai tekic. Yen alec, ku ye kɔc man nïïm. Nyaai ke dïŋ, nyaai ke dïŋ, dïŋ ye yök ke la tök në raan dɛ̈, acï ber ca. Acï ber ca dïn, acï kɔc la mat, kɔc la mat, yen ka bɛ̈n. Bar, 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 bar. Ku dït cï ŋuɔ̈t dït. Cï dan alɛ̈i ŋö? Cï dan alɛ̈i ŋö kɔɔr, cï, Yen Makuac dït, ku dït Kolnyaŋ, kek dït. Wa kek mal kek dït, yïn dït ë lɔc ya, yïn cï dït ë tɔ̈ yïn mɛnh ɣɛn. Yen, ca tïŋ, yïn alɛ yeŋa cï gɔ̈t guɔ̈p? Nɔŋ Kolnyaŋ cï gɔ̈t guɔ̈p? Nɔŋ Makuac cï gɔ̈t guɔ̈p? Kut jël anyït lueel yen ye wun dhil ŋadï. Ee yen bï lueel abï lueel yen ke wun dhil baai. Na jɔ, na koor ka dïr. Kë wek, yak rin cɔl ka dïr. Wek ka dïr Makuac, wek ka dïr Kolnyaŋ. Yï Kolnyaŋ ke le dït ke ka ke jël anyït. Wan Ku ba ye pan tök ke tɔ̈ anyït. Go koor ke kedhie, ku ke jäl a jäl anyït, jël bä koor la cä, jël bä la cä. Ke anyït yen a wun, yen a wun koor ka. Ku ke anyït ya man koor ka. Anyït ye man koor, ke wun koor. Ke yï ke Bɛ̈nydït. A duɔ̈k ku jam arëët, yak jam maath. Ku pan Kualɛi, ë nyiɛc jäl, man ë wën thiin ë ke kuɔc, wek cä ciëk ë nyanya wën a muɔɔr röör, wä nyiɛc gäk ë kɔc coro. An, bï la na bï raan cït bï ba jäl tɔ̈ ë kɔc bï diäk ë pan alɛ cieŋ, lɛ̈i ë bï diɛɛr bul, ku ke diɛɛr bul man. Wek cä ke leec. Muɔɔr mi bɛ̈ny lɛ̈i në kar bï tɛ̈ wec can kɔ̈u pan alɛ ajuëc. Ku yen yïn wɔl, tɛ̈ nɔŋ kaman bɛ̈n ë wɔɔk. Jɛ yen moc tök, can kɔ̈k pan yen ajuëc, ku wut akï lɔ. Cï Nhialic pan nhial aca loor, wei, wek kɔc guiir, ku ka ca leec, wek ca kek loor, ku lɛɛc wek aya. Në ke raan cɔl Gabriel Mamuɔ̈r Kuɔl Mac, ɛn an kën dïïr löŋ, raan cɔl Akɔc Kuɔl, yen ke raan dït baai ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ke ca yɔ̈ɔ̈k bï kaman bï kek bï loor, ee yen acie päl ɛn, acï lueel lɔ looi. Man ee kënë, yen ke të bï wek lɔ̈ɔ̈m thïn. Yen acïn kë ba lueel, ala piɔ̈u yum arëët në guiirduön, ala piɔ̈u yum në wël luɛɛl ë keek, wek abï wɔ jam, acie wɔ bï jam. Kamaan man kek aba kek loor, kamaan ke paan Kuɔl Mac, ku ye paan Akun Luala, ku ye paan Makuei, ku ye paan Alan Aŋeth. An cï nɔn cï aa bɛ̈n, nɔŋ Aborin dït yen ke jam nhial. Ku kok cï aa tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku jɔl aa nɛn cë, cïn thaŋ bï ke röt bɛ jɔɔr, ku aya bɛ̈n aa tɔ̈ wei yic tɛ̈ɛ̈n. An tɔ̈ wär kɔ̈k nyankëi, kɔ̈k Akun Kuɔl, ke ka cï raan töŋ den ke jam nhial, pɛɛn ë dït arɛ̈ɛ̈r piny. Yen an tɔ̈ wan, an tɔ̈ wan mɛɛth cɛ, kek atɔ̈ ënë, në tuŋ thok kedhie, aca kɔ̈k ba kueen wɔ gääu. Yen an tɔ̈ wan kɔc ke John Garang, John Garang University, kɔc lui kën Akun Kuɔl, kek aa bɛ̈n. Ke kamaan ke kedhie, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k kën ke lueel agut kɔc ke nyïïr kɔ̈k cï döŋ wei, man kɔc ke nyan wun Majär, cï lueel bï bɛ̈n wäär ba kën ke tïŋ, le bï cï dhil bɛ̈n. Ku mïth ka col Akut, col Akut kënë mïth ke mïth ka Akut kedhie, ku Atɛ̈ny Akut, ku Thɔn Akut, kek aa bɛ̈n ë Juba, mïth ka Akut kedhie, aa bɛ̈n ë Juba. Akɔc Kuɔl le bɔ̈ Juba, kënë tiŋde ku mɛnhde, paande bɛ̈n. Paande yen ke döŋ wei, can amec të cɔl Aruɔɔr, Uganda. Na bɛ̈ɛ̈i në wäär, ke bï riɔ̈ɔ̈nden juur ke pɛ̈i, ku agut bï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ku ya ajuɛɛr dït göör. So kënë aca guiir acan, na ca, ke bï ka ɣer ke bï ka nɔm, na ca looi ke ke thiin koor, Lëu ben mïth bɛ lɔ muk nïïm, ke ba jäl a looi, mïth cä, ku mïth ke raan ë cɔɔi maai yuel mac, ke ba bɛ lɔ looi, të tɔ̈u në Nhialic piɔ̈u. Kënë atɔ̈ ya. Yen kë yen bï ka, yen bï piath bï looi weyiic, alë ye raanduɔ̈n cï man ë cï wei piŋ. Ke yen kɔc ca lɛc support, ë ke ye mïthke, ku yï kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kënë yen, ke ka bä ke lueel, ban ke rin ke lueel. Raan tueŋ, ë wän mäth, General Mac Thol Kuɔl Awaar, yen ke tiëŋ nyin alandït, agut bï lööm në run de 2004, 2004, ke pïïth kënë thany, bï laar paan ë cɔl Jinja, bï la luöi lac agut bï pial. So, alɛɛc raan në wenïïm, na cie yen, ka lɛi, de kën thaar adëër. So, alɛɛc wän ma General Jɔŋ Riɛk Makɔl, ke mɛnh alɛɛc atiëŋ nyin, atiëŋde ni cɔl Abuɔl Nyɔk, atɔ̈ ciëënde, atɔ̈ ë rëër yiic. Ë function ëköölë atɔ̈ thïn, ka cäl ë thiëëc de cï yök. Alec General Samson Mabior Lual Machar, ke ye mɛnh Dalai, ku ye wën nyan kïn Dalai. Riän ë bï ke ka rëër wɔ ke ë function ë ëköölë, ë yen ke yök ke. Alec math tueŋdiɛ̈. Raan ë cɔl Michael Atem Agɔn Deŋ. Acï kɔ̈ɔ̈c aya kenë mama Mary Alɔn Aŋeth, agut wäär thou en, go thök ë thaa rou, go wën de tuɔɔc, awën ɣɔn thiëëc yen, go ɣɔn thiëëk ke yen ëtɛ̈ɛ̈n atɔ̈ mia de Michael Atem Agɔn thïn. Yen ë mony tui, ë mony Anok, ke raan paan Anyuɔɔn Anokic, ku yen ajɔ rëër kenë ɛn. Wɔ nɔŋ run ke 17, ke wɔ ye ŋɛk kenë mɛnhkën, yen ë wën alandït aya, alɛɛc. Yen alec raan cɔl Akun Kuɔl, ke ye mɛnhkɛi. Wäär cï alandït jäl raan cï niu, yen ke cie bï boom agut bï thou, ënë paande. Nyin tïït yen, ku ke nɔŋ të luui en thïn të yï cɔl John Garang University, në an kɔc lueel ë ka ye bɛ̈n. Alec wän mäth, Deŋ Atem abï rɔt jɔɔr ku bï wek muɔ̈ɔ̈th. Ee raan tök ë cï nyin tïït alandït aya. Raan cia ke ya kut ke ɣɔɔc, ee wën ë ye bɛ̈n John Garang. Ku ka ke ya kut puɔ̈l bï lääu dhamandɛ cän bä alandït bï tïŋ. So yïn ca leec, brother Deŋ Atem. Yen aya, alec bäny Ganyidi. Bäny Ganyidi abï jam alë, atɔ̈, brother Guën Goŋ Kök keek tɛ̈ɛ̈n, ku jɔl a Sultan John Akeny Ayun Diŋ, ku jɔl a wën alɛi, yen ë Puɔl Kuɔl Ayuɛl, ku jɔl a former commissioner Ganyidi, brother Madiŋ Akɔl Biaar. Yen atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ke wën alɛi, ku ke raan ë nyin tïït alɛi wäär, ke mɛnhde. Anɔŋ mïth ke cɔn Acol, alɛɛc keek, mïth ke cɔn Acol, alɛɛc ë cï jäl ba lɔŋ piööc, bï la pakken piööc nyin kenë kɔc ke cɔn, në run 80, yen ke leer en, 1980. Ku yen acieŋ ke diäär ke kɔc ke cɔt, ku mïth ke kɔc ke cɔt, ku röör ke kɔc ke cɔt, akën kɛ̈ɛ̈k kenë keek agut ëköölë. Kënë ë ya määth thiekic, nɔŋ kɔc ke cɔt bɔ̈. Na wäär acï bï ka de tïŋ, go mïth ka agut tɔ̈ Akuɔt, Mabiör agut tɔ̈ Akuɔt, Jɔŋ agut tɔ̈ Akuɔt, go ke ciënden bɛ̈i në bï ka mama denic. Raan ë cɔl Jɔŋ Gäräŋ Mabiör, yen acï ciënde bɛ̈i aya, cien nyin tïït në mamade, Mary Alɔn Aŋeth, go mïth kɔc cɔl bɔ̈, kek alɛɛc keek. Ku jɔl a week Pale ëbɛ̈n, man wäär tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, wek ke tiën nyin ë yen. So, mamadiɛ̈, aca leec cï wun de cieŋ apiɛth bï ya mɛ̈th de wut, wut bï nyin tïït në yen. Agut tënë, ke yïn ka ye nɛ̈r kɔɔr ke ka thaan keek. Ɣɛn ë cï jam ëkööl wäär bï ka tueŋ, ruääi akën thou kenë alɛi, wën ë cë, wëi mɛ̈ɛ̈th kɔɔr, ke wëi mïth ka alɛi. Alɛi cä kɔc kerou, ku aŋeth mapeer acä cä. So yen yak dhiac cï we lääu, yak dhiac cï we mɔ̈u paan alɛi, alɛi apïïr cï man de cï nɔn ɔrɔ bur ë nyaŋ ŋeth lueel. Agut tënë, ke ɣɛn cï piɔ̈u miɛr, agut thii ke Pale cï bɛ̈n, we cä ke leec. Wek ke yuur wäär döötu bä ku thiëk mamaduön ë minit, wek cï bä bɛ̈n ëmanë, wek cï mamaduön thiëëkic, Nhialic ku wek thiëëc në kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek kamaan cï bɛ̈n wedhie. Ku mäth kek rin ke Bɛ̈nydït. An mäth kamaan ye diäär, ku an mäth kamaan ye röör. We mäth ke wedhie, we cak leec arëët ëbɛ̈n cï we bɛ̈n, we ca cɔɔl, we ca welcome. We kɔc Nhialic, we abun, we bishop, we kɔc Nhialic wedhie, we ca muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. We ca muɔ̈ɔ̈th mïth ke wänmääth ku wädämäthia. Kë luɛlkë, ala na ŋeth acïn kë kën bɛ lueel. Këdiɛ̈n luɛlkë, ɛn Malith Awar Ayuel, këdiɛ̈n luɛlkë, ku alɛc keek, akɔ̈k wäär gël alëi, wäär ya lɛc ke pɛɛth wei, ke cïn ë mum, ke lek kuɔny ku lek bɛ̈i. Alɛc keek ke kɔ̈kë, ke ka wɔ cɔ, awɔ tiët alëi. Kɔ̈k ke ye miɔɔc ë kë ben ë röl yam, Amääth keek, we mïth akɛckuɔ wedhie, wɔ lec kënë, wɔ lec nyïïr cï ke thiaak Pale, ku ake dhiëth ke Pale. Kë can ke jäl cɔk ë yïkï, dɔŋ ë riääk. Ka ya kun ë puɔth. Acan nyïïr leec, we Pale, bɛ̈n nyïïr kuɔn aa thiaak wä ya ke ka naŋ wëi. Aye naŋ wëi ya ke thiaak. Wek ke bäk wedhie, wek cä ke leec. Kë an nyïïr lueel aya. Kek awä tiɛɛr alëi. Awä tiɛɛr alëi wäär yen mum, ku mɛnhku acï bï ya la bɛ̈i. Yïn Mamɔ̈ɔ̈r Kuɔl, yen ke cieŋ kënë, cäŋ ke baai wäär ya. Alɛ̈c acïn kë cie jɔr, alɛ̈c akën thou. Ku yïn tiŋ wänmääth ye ketë. Yïn tiŋ wänmääth ye ketë. Yïn ë dan alandït. Ke diɛɛr ke mama duɔɔth piɛth ka. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït acï. Wali. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Ya jama, an mit piɔ̈u ya. Ku an dhiau piɔ̈u. Aca lanu, yïn raan ku cä tɛ̈ röör cï man nhiaak kuc, akuc alë ba kuc. Ku na ca bɛ̈n cï thon mama ca bɛ̈n, ku ke thon mïr kɔc piɔ̈u. Kë ka cït thon ɣɔn en kɔc piɔ̈u. Ɛn acïn kë dït lë ba lueel, na mit wut pal ë piɔ̈u rin ke mama, kan mit piɔ̈u ya. Ku loi ku man acie dhiu yen ber wa bɛ dhiau. Ë diëër yen ka diëër wɔk Nhialic nɔm cän bï la të piɛth cïn raan nɔm atɛɛr kën kɔc. Lɛc lɛc yen yen ka ben ë lɛc pan nhial. Ku yen ka bï döŋ ke wɔ ye mïth ke Kuɔl ya. Ɛn an ë cɔl Kuretha Nyaröŋ Ayïn Maŋuak kan thɔny Paria. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Jɔŋ Alɛ̈c. Wek bä ke nyuɔ̈th diɛɛr ke rou, acan bä nyic thiëëk ke kɛn Palek Amerika. Ke ke ye diɛɛr cë. Ya bä na nyin diɛɛr cam piɔ̈n ɣeric, anyin dït ë thɔɔr ë wun akɔny tiö, kɛn ë luɔl ë tiɔp ë wun da ke leek, wun ë kɔɔk wun de këda. Bä na nyin diɛɛr cam piɔ̈n ɣeric, anyin dït ë thɔɔr ë wun akɔny tiö, kɛn ë luɔl ë tiɔp ë wun da ke leek, ade wun ë yɔr akɔɔk wun de këda. Bäkë paanduɔn mi cie ŋaat të thok, bäkë ruɛɛŋ roor wei cɔl. Bäkë paanduɔn mi cie ŋaat të thok, we nyii baai ke wei. Ala na dɛŋ aba thiëëk ku cäl piɔ̈u, anyi diäär diäär cï luŋ cï man thɛɛr. Mïth kuɔɔr la cɔl ë Mathara, ku lëk nyuc. Ya baai wun dït aba thiëëk ku cäl piɔ̈u, anyi diäär diäär cï luŋ cï man thɛɛr. Mïth kuɔɔr la cɔl ë Mathara, ku lëk nyuc paana. Jɔl mïth röl la cɔl ë Mathara, ku lëk nyuc paana. Ku luel Jɔn Kuduth acuk ka yiic ë mɛnh ë baai en. Wɛ̈t ɣɔn cï Jɔn lueel abï rac yiic ë mɛnh ë baai en. Den nyuc. Ayen ka cïn ë Jɔŋ Kuɔl Mabial Adhuk, acïn thukul looi ë thian wei. Ja thukul yï pan anyïdï. Ku ku pɔl ë lɔn ë baai atɔ̈ ke röth thïn, ayen ka jiɛɛm any Pol Kuɔl Awa. Ku Makuër Lual, ku Jɔŋ ë Riɛm ë Makɔl Bɛ̈ny Aɣɔcdiä, ayen ka lueel Nhial ë bɛ̈n rɛ̈n ë kuir Awa. Ku dït tör aŋoot. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ayic. Ayuɛth thok ka ke we paan anyïdï, na cï ke kuöt kuany cök ka bä lueel rin. Dït tiŋ de abɛ̈n. An cï thuŋ, an cï thuŋ bï miɔɔc cï. Kɔc tiŋ ma ya jïth. Acuk bï looi ku tɔŋ ku nöm. Acan mamada, ee piɛth ke raan ëbɛ̈n wäär. Ee cïn atek thok. Wäär, yïn baai. Ku wä bun, we cak muɔ̈th arëët rin ke Nhialic. We baai, ee tiŋ ë cɔl alandït. Ee nyic piny nɔm ëbɛ̈n. Acïn raan kuc en. Kë ye looi wäär, ee panda, na ŋiɛn Gäräŋ Mabiöör ke bɔ̈ ciëën, ka wec cääric, ka wec cääric bï Gäräŋ bï tïŋ të piɛth. Gäräŋ, ee yen jiënyde, ee ye yen pïu, ee ye yen kɔc aac, ee ye yen thou. Ë paan ë ye yen ɣɔ̈k, ë paan ë bï bei riɛɛr. Alei, alei ë riɛɛr piɔ̈u arëët ë nɔm piɔ̈u yuɔɔm. Man acïn këdït ba lueel we baai. We cak leec we abun, we cak leec we diäär. Kän ë wër Bɛ̈nydït. Raan ëbɛ̈n, amääth kë cïn bɛ̈n manë. Ee yï thiëër arëët, kɔn lɛc kek arëët, ee kën ë lueel, yïn wut payanda. We piɛth arëët, we cak leec, ku kë nhiëër wek, wek cï raan cï luuk, wäär ye akut yen tɔ̈ ke na lɛc. Nhiaar ɛn wek arëët kënë, man ë mɔ̈k ë thïn, ë kënë, bï kɔc aa cin, man ciɛɛŋka, we cak leec wek aa kë cï duŋ wek kɛn lueel. Man raan ëbɛ̈n abï këthiin tëde lueel, an cï thok aya, raan ë wër bɛ̈ny. Ca leec arëët, raan ë moc mocdu cuar. Ke kɔ̈k wedhie, alɛ̈c man ë ya lueel ë, këden cï döŋ ë jäl acït, acie kë kɔn bɛ jäl kɔc kɔ̈k, kɔc kɔn jäl pïïrde, kɔc kɔn jäl dhïnde. Ka juëc ke lɔ, acï ke looi ke juëc, ku ke ke diɛɛr juëc. Ŋic ke baai Luo ke ka ciɛɛl ayic Luo. Ee këde diɛɛr ke mïth, ee këde diɛɛr ke wut, ee këde diɛɛr ke dhïn, acïn kë thïn alɛɛc looi. Ee kɔc bɛ̈i kɔc këde. Eeŋa kën alɛɛc bɛ dhil, agut mɛnh paan tï, ee mɛnh alɛɛc. Agut mɛnh wulɔŋ tï, ee mɛnh alɛɛc. Ee na ye tik tɔ̈, ku tɔ̈ ke kɔc, ku ye diɛɛr ker, ka ye raan cï dhiëth ë run, ka ye bɛ̈ny cï tääu, ku dhiëth kɔc, ë ka ye luel ka kɔ̈k ŋadï. Ke kɔc ke dhiëth ë run, ë ka ye luel ka kɔ̈k bɛ̈ny cɔl ŋadï. Yen ke cak alɛ̈i, apiɛth kan yïn lɛ, kan koor. Wën ke wäär jɔl yen jäl, ë tïŋ awäl. Ma yen cïn kërɛɛc cäl lei, kë cï wuɔ̈ɔ̈c aliu. Man, alɛ̈i, kë thiëc kuɛth Nhialic bï la tääu kum cuëcde, ben tiëëude kony. Yen ke kën arëk acäku lueel. Ku na ye raan macäär ke jäl në piny nɔm, jɔ aa cï kë cï Nhialic lueel. Ë kï në bï kɔc lɔ̈ŋ në tiëëude, ee nyan awunde, ku bï kɔc lɔ̈ŋ në tiëëude, ku bï tääu të la yum. Ke ke ayök ke ke tɔ̈ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋlei yic. An cɔl an rɔt cï na kuɔl ajuɔ̈l. Da wën a lɛ̈n dït kënë, aka thii alɔ ke cuar ke ke, aye luel. Kan wën leec, ku acï ŋɔɔrda acuk ruac apiɛth. Thon a landït apiɛth arëët, acuk geeu, acuk ruai. Kënë an wën leec, ca wɔ kony, ca wɔ guɛɛr. Cïn kë be tɔ̈ läŋ alandït, ë mïth ke waan, ake wɔ waan, ke buk jäl dhuɔ̈k alɛɛc, ayuk dhuɔ̈k Nhialic yï wɔ muuya, wur jɔu. Bä raan a jɔl, ya man cïn alɛc jɔl kë cïn awaan. Man thiɔ̈kë, ayï ŋa luui nyinde. Ka la na ŋeth, ë paan Bor ëbɛ̈n acï thɔ̈ɔ̈n. Paan bï Gäräŋ Mabiöör, ë Gäräŋ bï jɔm mit piɔ̈u arëët. Ke luth bï lueel, ë luth nyit, nyit ë diaal cä. Ba wei bei. Pan ye ke pïu jɔl. Ye ke pïu jɔl, kuada. Acï bï looi. Cï raan ade ke kuc yen. Aye wai ye leec. Ke thiɔ̈kë, ë miɛt piɔ̈u. Acïn kë piɛth, acïn kë buk aa jɔu. Awuc ke, ku wuc kuɔ. Kek aa buk bï läŋ, buk cath wɔ piɛth. Kënë an, wël ë yï rin ku ɣääk ku jɔŋdït ë cï. An cï paan Bor bɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th rin cï Nhialic. Diäär ka nyɛ̈t wä cak muɔ̈ɔ̈th rin cï Nhialic. Mama da döŋ cuɔɔr. An ca muɔ̈ɔ̈th arëët mama. Can bɛ atɔ̈ wek wuɔɔk. Ee yen akɔ̈l ë cuɔl ka ya bï cï. Ɛn wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wadhie ku wɔ ye paan Bor, wadhie, cï ku bɛ ya paan Anyidi. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, të cï mamada tɔ̈ kën wɔɔk. Ɛn ke cɔl Abuŋ Akuël Amanyuɔ̈ɔ̈n. Cä piŋ. Yen të cï mamada tɔ̈ kën wɔɔk akööl, cï keek lueel kedhie, yen ke tɔ̈ dek. Mamada tɔ̈ kën wɔɔk ke bä ŋɔ̈ɔ̈r piɛth. Ke wɔ dhiëëth mïth akëc kuɔn an thiëëth yadë, ke tɔ̈ kën wɔɔk. Yen alec akunda, muk cien mamada muk. Wek ca lɛc mïth ku Kuɔl Mac. Ku athöör wek ë adë wek nyin rɔt ke ciëën kä, yak diäär moc cä. Kë cä ku looi thɔm ku bui aa looi. Na naŋ mamadu, au maröödu tɔ̈ kenë yïn, ku cïn yök, ku muk apiɛth. Ka thiɛɛi dïït ë yen akut ë kɔc döt në kedhie ka bɛ yen yïn kulde. Yen kënë abuk them, ku kɔn ya buk kek aa muk. Bï Nhialic wɔ ka kuony ka bï Nhialic wɔ ya miɔɔc cä thiɛɛi. Yen kë yen ka le wɔ mïth ku Kuɔl Mac acïn kë kën kë bɛ looi. Ee tök, yen ka kaar ba jäl thɔ̈n wei. Mïth akäcä, mamada, tiɔmdï, tiɔmdï ku bï rɔt lëu bï cuiic, ke thɔm kë ba cuiic yen ka bï ya kököl mamada. Na lɔ tiɔmdï ke mɛc piny bï cï cuiic, ke ka däŋ wɔ lip, ku acïn kën wɔ ye nyuɔ̈th yen ka lɔ yï kënë. Ku tiɔmdï, yen ka buk ya nyuɔ̈th, buk ya nyuɔ̈th pan Anyidi ku alɛi kɔ̈k bï wɔ kanden, we ca leec. Ee yen wek kɔc Nhialic, ku akutnɔm ëbɛ̈n, kanitha yiic kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Na puɔc thok ka ye ka kɔc lɔ lɔ ke lɔ. Ee yen ee miɔɔc Nhialic kënë wek kɔc Nhialic. Yen ɛn tɛ̈ piny tuun, aka juëc röt looi baai tënë acï raan wɔ ke nyiic. Na nhiac kën moor dï guɔ bɛ̈n kɛn mol, wɔ ka kɔn ë rɛ̈ɛ̈r, mïth thii wën rëër ke rɛ̈ɛ̈r këna län dït kakë. An, ka ye cɔl Mamuɔ̈r Don Aguek. Mär rin kuɔ, ayek liääp, Mamuɔ̈r Kuɔl Mac, Mamuɔ̈r Don Aguek, rin kuɔ ayek liääp. Wɔ ka ke tɔ̈ tök. Wɔ ka ke mïth ka lɛ̈i, man wɔ ka ke wec akeu, ë raan jam ë man kɔ̈rë, tɛ̈dë yen ë looi Nhialic, ba cɔl cɔl, paan aa cɔl baar, pan ke wundït cɔl. Luɛl ë cï kɔc dië looi, ee ke thiëk jɛ rït, yen ke tɔ̈ jur cɔl tëtï, yen ke tɔ̈ cɔl cɔl tëtï, ee ke piɛth arït, paan Anyidi, ke yen tɔ̈ ke ye cieŋ piɛth ë. Ee can acol ku ɣöök, ku ye le piny liec ka liec mïth akëc ken ë tïŋ. Ke liec ë ɣöök yic ë cuɔt, awal ye ɣer jɔ ɣöök, ala mïth akëc ken ale ke liec, yen ke cieŋ piɛth ya, yak yöök, ken pal ë rëër cieŋ piɛth. Anɔŋ raanden tɔ̈ yic, ka cï liec arëët, aye liec ke kuɛ̈ɛ̈u, yen ke cieŋ piɛth aa, yen wek kɔc Nhialic wek cak leec arëët, këdiɛn ba diɛɛt, ee lɛc. Cä kun kuɔ looi, yen ke këdiɛn jam ɛn, yïn wun tɔ̈ kɔc, yïn ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ke këpiɛth ca looi, nɔŋ ka ya kɔc, cïn ka ya kɔc bï yen wɔ Holland, bï tɔ̈ kën muɔɔt akut, ŋät, alɛc, ee këpiɛth arëët, wäär, wuk mïth akëc kuɔ, acä kut ba bï tïŋ thok ku le ke dhëëŋ, aka cä ba bï la door, ë mïth akëc kuɔ, man alɛc, bï nya thia wunden, ku bï cieŋ cä kut. Wek nyïïrkë, ya cieŋ cä kut. Yen kë lɛ̈k week, ka de wɛ̈t Bɛ̈nydït. Ee Nhialic pïïr. Cï nyuc ëtënë ëbɛ̈n, muk tiam ageer. Yecu Kërtho. Yen ka määth. Ku yen ka nhiaar. Tiam ageer yen mama da wän neem wäär. Abäär arëët acï cït këdiɛ̈n. Ee këdïït awai cït tënë. Wek cath kën yen athok ëbɛ̈n na le tëdu. Ke ka läŋ. Yen ka ya rɔt peec ku ba dac bɛ̈n. Can ba lɛ̈n dït, ku dhiac ke nyin ɛn tëdiɛ̈n wäär ye löŋ ɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn an cï röt yäu ɛn bei. Ku alɛ̈n dït, na ye raan cï ŋɛ̈i neem de wei, yen ka cïn lɔ̈ŋ pande, ku na ye raan ya lɛ̈i neem, ka le dhiɛl lɔ̈ŋ pande. Lëŋku tiɔu alɛi wäthiäk, lon tɔ̈ wɔk. Bä tiɔu alɛi bï la paannhial. Alɛi ë bäny kɛ̈ɛ̈t kërou. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë bäny kɛ̈ɛ̈t kërou. Ku aye Nhialic lueel kë cï deer paan piny, yen ka ye deer paannhial. Ɣɔn cän alɛi cän bäny kuc ka kɛ̈ɛ̈t, ku cän ku yoor nɔm cï man Nhialic lueel yen. Aŋäthkun ë Nhialic piɔ̈u, ke cï kärɛc ka lɛi ɣɔn cïn ke bɛ̈ny tueŋ kan kɛ̈ɛ̈t, ke ke cï ke puɔ̈l. Ku alɛi, ben Nhialic kɛ̈ɛ̈t wäär lɔ ke ye tuaar wäär kanitha ë jɛn nïn ke. Kënë, wa kɔc ë wäär yen alɛi ke lɔ̈ŋ, lëu ku alɛi, bï tiɛɛu alɛi, bï cï tɔ̈ bäny nïïm kerou, bï tɔ̈ bɛ̈ny tök ye cɔl Yecu Kërtho. Yen ke kï dhuɔ̈r kënë. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wai mïth ka lɛc wadhia. Ku man yï wä mïth ka lɛc wadhia, acïn kë buk juak panden. Panden ëbɛ̈n ë cɔl Palek. Ayï kë thiëëc wën, an, ë bɔ̈ në go mamuɔɔrde an, cï go atïŋ, go köl bï dhiau. Luel yöŋ jɔl yïn ye lɔ guɔl an, pïïr acïn raan ye thiëëu ke pïïr. Acïn kë ca nɔ̈k, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë bï wɔ kööl ë kööl miɛt piɔ̈u. Ba thɔ̈n wek ke we ye Kërtho, we Nhialic gam. Wäär yen bɛ̈ɛ̈i alɛi, ku bɔ̈ yom läät, ë ka dhil rɔt läät yic. Yen Mary alɛi, athou ke nyin läät. Ku thɔ̈n wek akɔɔr bï raan thou ke nyin yom läät ku nyin Nhialic. Yen alɛi ye dïïr ku ka kën kuöc thïn. Ë nyiɛc thïn, en ka cɔk ke raan ŋa ye lueel aka kuc, aya akuma, ku ke raan ajiëŋ. Cie dï kën acï bɛ̈n man ë kën tïŋ atïŋ anhiɔ̈k. Kën ka thii ke lueel, adë ke ba kuc, acä ber ba kuc. Ee ka ka cï ke lueel. Yen alɛi, yen ee dhïïth, dhïnde acä piŋ. Ku yen ee thiëŋ thiak yen, thiëŋ thiak yen, en ke acä thiak ke man arëk tënë, ke en ke dhïïth ɣɛn. 23, 63, en ke dhïïth ɣa. Kërtho Bɛ̈nydït da. Amin. Pa kë thɔ̈n wek ke cɔl Nhialic, yak Nhialic, Nhialic ka. Yak tɔ̈ në guɔ̈mic, yak Nhialic nyic. Raan ë gum, yen ke lɔ̈ŋ pïïr athɛɛr. Pa Mary alɛi akën kuöc thou. Ku yïn Gabriel Mamuɔɔr, ku yïn Jɔn, ba ë ka. Ba cäl acï cieŋ ë we muk, ë we muk ke we cä dït, bä ke kɔckuɔn muk, ku bä ke diäärkuɔn muk, bï kɔckuɔn bï ke bä lɔ nhial, cï man cï we lɔ nhial, alɛi ke muk week. Raan tiiŋ nhiaar ë lɔ nhial, tiiŋ ke yen kɔc aa bäny, ka ke ka yen ke bäny, ke ka ye bäny. An, ë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Rin, ee yen acïn ka juëc bï ke lueel. Ëköölë, aye raan dɛ̈ ka luel ake kööl thou, ku aye ɣɛn ka cie kööl thou. Can kë cïn ya kööl thou, thou Madiŋ tënë, acïn kɔc ëbɛ̈n thïn kedhie, ë raan thiin këdï. Ku ye thou man, ku luel aa kɔc aa lɔ bï ka yic ë kën ke bɛ̈n. Wäär, luel ama Mɔɔr Kuɔl ë bɛ̈n, ku Akɔny Kuɔl ageer, akɔc yen ke jäl ŋën, aca nyic. Ë tiŋde. Yen ka nyicku, yen ke bɛ̈n ënë. Ku ë jäl ba bɛ̈n ëkööl ë wɔ nyiim ënë. Wäär cï ke bɛ̈n ë luelku bï kɔc ruu diëër ënë. Aa ruɔ̈n piny lɛ ke ŋadï thok. Ë kucku bï kënë der lɔ bäk kɔ̈l ɣɔn ëtï. Yuk luel ëkööl miɛt piɔ̈u. Aye dɛ ya, ë cie piny cï wä nhiaac ë, ku kë rɔn thiëëc yen tënë. Kë rɔn thiëëc yen tënë, cï wä ke bɛ̈ɛ̈i ɣɔn ku diëër raŋ dɛ bï ya piny yen tënë. Ku thök aya, can, alɛi ë dhïth, ku ë kɔc ke waan. Yen kë yan ë lueel ka cie kööl thou. Na ye kööl thou, dɔŋ ɣɔk päl ke ɣɛn, kööl miɛt piɔ̈u daŋ ɣa. Yen kë bï ya, ee ŋadï den? Wëdiä, ë thura den, ba bï ŋen ëköölë, ku bï we bï thɔn. Acï pec nhial can kek aa ka cien ë ke bak bï lueel, ë bï we bï thɔn. Can alɛi, ka cïk looi aa ka ke ciɛɛŋ bï maar kɔc nïïm, ke we ye diäär. Ke we ye diäär. Alɛi ye moc ë cï ka piɛth ke looi Makuac. Aya lueel ke moodië molëndië. Ë moodië molëndië. Ca piŋ? Ë molëndië mol, ë moodië molëndië. Can ë nyan ë kun Makuac. Kɔc cak diɛɛr man aa kɔc aa nyïïr ke kun Makuac. Aye wun aa ke leec. Ku ɛn wën ë nyan ë kun Makuac. Yïn miɛt piɔ̈u tɔŋ aa köölë. Yen ë kë ya lueel. Aa diɛɛr ka lɛc. Diɛɛr ka lɛc kek aa thön ke week. Ba cak diɛɛr cï ba tekic. Na raan cï thiik tɔŋ kɔ̈k aa kueer ënë. Na raan cï thiik tɔŋ kɔ̈k aa kueer ënë, wek muɔc tui. Akuɔc, nɛ̈ɛ̈r de cï nyan aciëk dï. Oh, nɛ̈r Madiŋ aa. Ayuɛ̈t. Yen jam la nɔŋ group dɛn cï wɔ lɔ Jabor. Ku jɔl a yök. Ku nyan ken acï ke cɔl Ajuël. Aiwa. Kɔc aa jɔl a dɔŋ ke luel Ajuël atɔ̈. Aluaŋ de thiäŋ thök ëmënë. Ka jɔ piɔ̈u miɛt arëët, ajɔl luel röör dït ka jël ke miɔɔc. A luel raan ë ka bï lëk thon Ajuël, ka luel apiɛth ë wël luel bï buc jam ënɔ. Ajɔl thiëc, ma ya kueec tɔ̈ kënë wërë ken, wal adiɔŋ diɔŋ. Aka tɔ̈. Go luel, go luel, apiɛth ë jɔ wal ca bek lɔ. A luel ë ka luel ë ca toc dɛ̈ɛ̈r ayɔ̈r ye. Ee kënë, we diäär. Wërëk ë many akuëër adiɔŋ diɔŋ, wek diɛɛr bï cak, cï wërëk ë many akuëër adiɔŋ diɔŋ, la baai tëkï. Wërëk ë many akuëër ɣɔn ye raan ë ke lueel, ake cï rac. Can wërëk ka ye gɔ̈ɔ̈r thoŋ ë Jiëëŋ, akɔɔr wërëk ba diɛɛr ca thoŋ ë Iŋilisi bï raan ke ya piŋ kedhie. Ku cï ke cak ke thoŋ ë Jiëëŋ, bï ya ka raan tök cïïr kɔ̈k ke bï ya piŋ. Amany akuëër, alueel ke ba ya nɔ̈k, ke ba jɔ̈k yuɔr acoi. Yen ë yak kur raan bï ya cuɔi wek ku duɔ̈k, wërëk lɔ bï raan na ë bä raan kë tiam wek. Kënë ke luelku, rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔŋdït ajël. Ba dït ka ke Nhialic ka ke loor. Akɔ̈l le cuɔl. Ku na cï raan cï bɔ̈ ka cït kë nɔm dɛ̈ bei, ku ke buk aman tuk ke cɔɔl buk ke bï cɔɔl cul keek. Yen kë thiin ba bï lueel, ee thun yen ka ba bï lueel. Thun ba lueel, ee thun ba ba lɛ̈c cï waan. Kë cïn e lueel aa dït pïïr yïn ke piny nɔm, yïn yï kë piɛth looi, piath ee piny nɔm, ee kë la bï rïïu de. Alë ye kë piɛth ee cï looi. Ka na cï jai jäl ee kööl ka luel ku ka kïn jäl. Ee tiɔp en ke mar tiɔpic. Ku alë adhiac kë pïïr dhuënyda yic, të nɔŋ wɔ ku wɔ ye diäär ka nyindï. Pïïr de na cuk wɔ nïïm kuur, ku nɔŋ kë kɔɔr bï wɔ liääp nïïm, kë diɛɛr ka lɛ̈k kek ayuk ë tääu. Ka lɛ̈k acïn kë cï bɛ lɔ dhuɔ̈k kë cï wɔ nïïm. Alëu wɔ wïl ke. Ke record en kë ye looi ku kë ye taabä, acï wään diɛɛr ke yiic. Ka na cak alɛ̈c cɔl liu në ëkööl ke tiɔp ke jäl, lakin alɛ̈c adhiac kë pïïr wëëk ke. Ku ka pïïr wëëk ke ye ke lueel, abuk ke lɔ̈k aa tääu wɔdhia. Yen ke cak mïthken cï ke waar ɛn ka nɔŋ en din ma muɔ̈r kuɔth en jam raan gɔl tɔŋ abï bɔrɔŋ thïn. Yen ka juëc acä ke bï bɛ lueel, aköl ë cuɔl, abuk kaman cuk ke cɔɔl abuk kek päl, ku kek päl luaŋ man adäk ka lɛ̈i akïn thou. Adhiac kë pïïr wëëk ke cï ke wël wɔɔk. Muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Go ya diäär, ku kamaan, ku jɔl a kɔ̈k kɔ̈k kedhie, ku wända Mathiak kedhie, ku na nɔŋ wutdiɛ̈ töŋ tɔ̈, ka nɔŋ moor töŋdiɛ̈ tɔ̈, ka ye diäärkuɔ, ka ye nyïïr akɛckuɔ, jɔl a Bishop David Acäŋ Mac, ku jɔl a abuna dïït cɔl Samuel. Nhialic pïïr. Yïn ca muɔ̈th, abuna dïïtda. Yen kë tɔ̈ kë, aa kɔc ke diäk ban ka lɛɛc den lueel, raan tök, aa kɔc cɔl kɔc Aŋeth Mapeer ku yïk Kuɔi. Raan ë rou, aya län Aŋeth Mapeer. Raan ë diäk, aa kɔc cɔl kɔc Many Akuëi ku yïk Piöl. Ku jɔlkï ya Palek. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke yan ka lɛɛc den lueel ke diäk, Kuɔi, ë thaɣɔn kuɔɔr ɛn, ka de mɛnh thiëëde nyuëth, yen ke nyiɛc ɛn ma töŋ cäär, wun cɔl Apɛr Piny. Raan cɔl Abor Nyaŋeth, ë bac kɔc arëët, ë cï kɔc lɛɛt, ku ka kën kɔc yuu nïïm, ku ke kɔc rɔ̈k, guɔ ma töŋ cäär guɔ ŋïn. Ë ya lɛ̈i ke kɔɔr en ɣɔ̈kë. Na ɣɔn, awäär, ë ka ca bɛ yök ke kɔɔr en ɣɔ̈kë ya, ee yic, aca bï yök ke yic, ee bï ya bɛ̈n ba lɔŋda. Na nyuc kën wuurkuɔ, ë ka cïïr mänhëden, ee jäl gɔ̈k ke ke, abï rɔt maŋ ke ke yï wä daai ke la kaar dï ke raan Kuɔi. Ë jɔk lɔ bu nyic. Ee kënë aca bï yök ya lɛɛc piɛth. Na riɛɛr ku paan Aboric, ku wɔ nyuc ke wöl ënda, acie thun wöl ënda. Wɔ nyuc ke wöl ënda, ee pol ke wɔ, ku nyucku, ku jɔlku gɔ̈k arëët. So, acan ke leec kɔ̈kë, aake lueel yiic. Na la bɛ̈n nɔŋ alɛc, ke kï nɛ̈k kɔc, acï nyuɔɔth. Acï nyuɔɔth ë wɔ kɔc Many Akuëi, ayuk kɔc Akuëi, ayuk Piöl. ayuk kɔ̈k Ayuel, ayuk Palek, yen kë cï juöör nyic ëbɛ̈n, kë bɛ̈i kɔc ye, yen kë cï nyuɔɔth, alɛɛc ɛn en rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na la bɛ̈n ya, ënɔŋ kɔc many Akuëi, ku yïk kɔ̈k Akuëi, ku yïk kɔ̈k Ayuel, ku yïk Piöl, ku yïk Palek, ë ka lɛɛc keek. Yen ke ka ke cï cieŋ käär, cieŋ cɔl bï tik naŋ nöm lääu. Ë tiŋ ë lɔ wun nöm ë cï man wäär alɛi, aye mïth ke aa nin piny, ku aye monyde ë nin piny, ku aye wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke aa pïu yök ke liu. Ku na ɣɔn kɔ̈k many Akuëi acie ɣöök alɛi guöp, ku ka cie, ku monyde acie ɣöök ke guöp. Ku lɔ kɔ̈k Akuëi ya kedhie, ku lɔ kɔ̈k Ayuel ya kedhie, na ɣöök kɔc tik guöp, ma ka cï cieŋ lëu, alɛɛc keek ya, acï nyuɔɔth ayen kë cï akuma lɔ thïn. Man we ke kɔ̈k ke diäk, aca leec arëët, man ë kɔ̈k ëbɛ̈n, we bï jäl bɛ̈n, ku alɛɛc ke luɛɛl ënɔŋ ke kɔ̈k ke diäk, we diäär kuɔ, taakë waya, kuanykë nyin alɛɛc, we cï ke lieu nïïm, aman cï tik ber cath, ke la, ke riɔ̈c, man acol na acuk bɛ lieu nɔm cä lɛc, ku we diäär kɔ̈k ke warkë waya, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke muɔ̈ɔ̈th we kɔc paan Bor cï bɛ̈n ënë, ku jɔl a we ke we kɔc Anyidi, ku jɔl a we we abun, we ca ke leec rin ke Nhialic. Ke wɔ ye kɔc tɔ̈ Bor ënë lɔ̈ŋ yï kɔc ke diäk tɔ̈ thïn yen ka yï we lɔ̈ŋ dït rïc. Na tɔ̈ raan dït käŋ Nhialic Majöŋ Deŋ Mathiäŋ, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Na tɔ̈ wuɔ̈t Agaraŋ Anyiɛth, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Na tɔ̈ Ruben Akudït, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ama tɔ̈ raan tök ca rou liu acït ke tɔ̈ ke wɔ ke kɔc ke diäk, rin ke Bɛ̈nydït. Ke yen kar ba lueel ke, në kë ka cä dï cɔk ayɔ̈k acam thɛɛk, ke rou an cam nu thaa. Ade cï ka liic wäär awël wäär tɛ̈ɛ̈u mamada. Aman thiöör, ee kar ba nyin jɛ gam, ka nɔŋ kë thïn teet cä jɔt rɔt. Aye lueel nhial diɛɛr, mama lëi ya, ee cie panan bas, ee panan nyuc löŋ. Wäär cɔɔl naan bɛ̈ny ye tiäät, acie röör acï ke yɔ̈ɔ̈k nïïm. Ee kuɔ̈c thayin den yen tik thïn. Ku në ye röör yɔ̈ɔ̈k nïïm, bä cï kɛ̈ɛ̈k kënë röör, röör wa tɔ̈ idara kënë yen. Alec ye, paan anɔŋ kɔc tɔ̈ ke dɛɛu ka lɛc, bäny ke dhil wäär alɛc. Bäny ke yic, ke we bï ke riëëu. Mama lëi ya, an jam ëlë, ai ke rou ke nyïïr ke kuɔi. Aluɛɛl Deŋ Barac, ku jɔl a lɛ̈n aŋeth, ai në lööŋ, ku kai panan. Awär wɔ tɔ̈ në taŋ nhial tɔ̈ wɛ̈r koc akuëi bul atïŋ ka bul ayiënde. Akëna tɔ̈ ya. Alueel ŋadï bɛ̈n ya. Alueel Macäär dït ya, duɔ̈kï diɛɛr ca. Duɔ̈kï diɛɛr ca, diɛɛr bï raan dɔ̈ la jïït. Anɔŋ dït cï kër ë dït ya. Ë dït ë wɛ̈t diäär akɔɔr bï nyaai. Ë dït ë yɔu la ŋiŋ ŋiŋ, anɔŋ ciëëŋ de cï bɛ tuɔl ë muk. Wac bɛ raan power, wac kɔ̈k ku bɛ run kɔ̈k. Na cïn ë dït ë tääu kɔ̈k ë waak wei kɔc aa jäl ëmën. Ba dït akɔɔr bï nyaai, aye ku bï pek ë yak tääu na tɔ̈ röör ke pɛ̈l. Yen ë cï bï rɔt tueŋ arëët, abï kuöc tëë rït ë Bɛ̈nydït. Abraham wën Goŋ Kök, ee bɛ̈ny de Anyidi, payam ë de Anyidi, bär baba, welcome. Abraham wën Goŋ. Cï kamaan cï bɛ̈n, ŋɛ̈ɛ̈r kuɔi ke, ku jël aa ruëi kɔ̈k, Many Ayuɛl, acä ke muɔ̈ɔ̈th, ɛn mäth Samuel Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, ku jël aa Bishop David Acäŋ Mac, ku jël aa John man looi këde, John Caan, yen looi këde rɔt area de, amääth rin ke Bɛ̈nydït. An cï Palem muɔ̈ɔ̈th, Palem an cï guëër, caŋ alɛ̈c, ca muɔ̈ɔ̈th, wɔ ke laŋ amar nhial tëtï, ayen ka cï wɔ wët tɔ̈ ke bäny wään thïn yï Malak, ku luelku wɔ lɔ kë raan läŋ dït yic, ade wɔ cï liu. Acän alɛ̈c, athou ke ye raan bäny yiic, ee bɛ̈ny. yen ke cɔɔkde, ka ku lɔn röt looi kedhie, taŋ aländï. Acïn raan cie mɛnh aa yuɛl ëmɛn, mɛnh aa lɛc. Kɔc ku lɔn lɔ ciëën ya kɔc ke cɔl kɔc malith Atɛ̈ny, aa lɛc ke kääc kenë aŋon ku Atɛ̈ny. Ku jɔlkï mïth ɣɔn lɔ ciëën jɔl ke thiëëc. Manë ai mïth ke ya, alëu bï röt tɔ ë bïk ai cï man cï Mamoor Kuɔl ë lueel. Yen ke cɔɔkde ɣɔn ben Madiŋ bï dɔm, ɣɔn bï Gäräŋ Mabiöör ciëën, lor yen Mabiöör Thɔn, ku le nɔ̈k. Aya lɛc ka ke kääc, aya lɛc ka ke kääc kenë bäny. Ku jiɛl aŋoon jiɛl lueel ë, Madiŋ abï dɔm, ke cuk piŋ alɔk abï jäl lueel alë Madiŋ ë dɔm wën thɛɛr. Madiŋ ë bï dɔm na ye thaa 9 ke wɔ kën dhɛ̈ŋ piŋ yiic, ke lueel Madiŋ ë dɔm. Aya lɛc kenë aŋoon ke ka ke looi. Acïn të ya ländï liu thïn, manë acïn të cïn kɔn liu. Ye bäny, ka ye tɔŋ thär, ka ye wɛ̈t lueel, ländït ë tɔ̈. Yen ya yïn, yïn ake yïn mony Amalɛn, wek kën kuɔ̈c lɔ kuc. Wek kën kuɔ̈c lɔ kuc, wek cï nyiɛc lɔ kuc. Anyandun nyan kuɔc. Athiak woŋ cïn ë wäär wɔ cï laŋ ɣɔ̈kkuɔ. Kɔŋ kë cï kony wai. Ëmën, na nɔŋ raan dhiac ke lɔ bï alände. Kënë atɔ̈ ya. Nyïïr ke Makuac. Ke Palek cï bɛ̈n lɔ Makuac ëbɛ̈n ë cï wär rït, kënë. Amanë we nyïïr Makuac. We lɛc ke ya. We lɛc ke ya, we Palek bï kɔ̈ɔ̈c. Amanë Palek alëu bï dhiac ke lɔ Makuac. Ee yen, aländï. Wɛ̈t ke laŋ piɔ̈u, na cïn tik piɔ̈u manë, ke cɔl de kan adït ëbɛ̈n ala ciën piɔ̈u arëët. Na laŋ tik piɔ̈u, ku le meth caat ka la laŋ piɔ̈u të wën, laŋ piɔ̈u dɛn röör ë dɔc. Na cɔl dït lat, ku ca meth caat ë cɔl yïn laŋ piɔ̈u yïn moc, ke meth adɔny ŋueny, ku laŋ piɔ̈u në tik yen ke tɔ̈ të wën. Yen ke ke tɔ̈ taŋ ya ländït ëmën. Ee yen, akɔ̈l ë cuɔl. Yen ëmën, në dhïn bɔ̈ rɔŋ yic. Ɛn ya yuɛl cɔ̈t ëmën. Ke ye cɔɔl guëët, ayuɛl guëët. Ayuɛl guëët, yen ke thuat akëër. Ku dhïth ayuɛl ë tïc. Ku cie diäär ke bɔ̈ rɔŋ de bɛ̈ɛ̈i akëër nyɔu ke ɛn thuat akëër ɛn ayuɛl cɔ̈t. Ëmën ë an, ke cï ayuɛl yuiir. Ayuɛl. Këër acä man bï lɔ thuaar ëtök, ku bɔ̈ ayuɛl ku bɛ̈ɛ̈r ɛn, acɔn këër. Ku kënë acï cool nɔm, cï aka këër acï ayuɛl ke cool. Cän ëlɔŋ ka juëc cï ke kony. Ee kënë yen ke acieŋ, aca leec ë taŋ kɔc dït cï lɔ ke looi kënë. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Amï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Aleluya. Ke wun wɔ jɔŋdït ë jur. Amin. Abun we cak ŋɔ̈ɔ̈th. We wut Bɔrɔŋ ëbën kaman. We cak ŋɔ̈ɔ̈th. Ee kënë ke kën biɛɛr piɔ̈u. Deŋ kï ka wën ke cɔl Deŋ Atëm. An mɔny tïc an mɔny wulɛ. Ayök, ke kën biɛɛr piɔ̈u loi arëët thëda. Man mama lɛc, acï leec raan ëbɛ̈n. Ke mïthkɛn cï ke dhiëëth aya ke duɔ̈k kuath thok liep, ku nïn adït lɛc arëët. Ba ke lɛc arëët ë tïc. Ye ke të ye wo cieŋ tïc. Cieŋ cieŋ wei, ye ke cieŋ da ke wo thok liep. Ku cäŋ de diɛɛr ka, aya duel aŋiɛc ku wo moc cak piɛth. Ba raan cak piɛth, aya jɔɔr ke raan. Kë tueŋ, bï ya dɔm apiɛth, ku ye gam apiɛth ë kë cɔl cieŋ. Cieŋ ye ka yïn Nhialic kɔc ke adiɛɛr. Acän ba ya cieŋ wën raan ëbën, yïn ke raan ë tɔ̈u Nhialic. Yen mama Alɛ̈ŋdït acäk piŋ ë raan de cieŋ. Ku acïn ka dek dhiɛɛt, aa mïth ke ka cï ke caan, ka kɔc ke cieŋ. Yen akun kuɔn lëu cieŋ arëët, ke cä nyïï wël ë kɛcken. Ku ke raandiën tɔ̈ tï luɔi tëtï, na loi ke dhan kɔc, luel ka loi, ka ya kut aye ŋääŋ nɔm ku looi, ku cie riɔ̈ɔ̈c ë luɔi. Ku ka cï bï jäl baden ku luel, ku luel acï dhäär acï kënë looi wäär acï be luui ëkööl. Acï londe, acie ye puɔ̈l cök. Ku yek acien nyic ke ɣɛn arɛm anyic ëkööl ku ben yï Mamuɔɔr. Wo jël, wo nyic röt Mamuɔɔr, awun wo jël röt be yök. Ku wo cï kɔn nyic. Na nɔn cï wo ke cï wo jɔ nyic. Ka kï cɔn cieŋ, ee kë piɛth arëët. Ajɔ cïn cieŋ wën, ku ja bɛ̈n Palek tën, ku ke kë lor ke bïk a. Yöŋ adek ja lueel, ka adek ja lueel, këriëëc ëbën aye looi, kë thɛɛr ku bën ŋɛk ka cï kënë looi ɣɔn. Adek luɛɛl akï tɛ̈ cï looi ɣɔn ke ŋö? Acïn kë nyiɛɛi, lakin acän cï kɔc. Cän cï kɔc, ke cieŋ acä cä nyic paan Kuɔl. An cï pur thiaan wei, wɔ kut, aba pur adiäk. Wään ken ka la thiaan wei, lomdï ke ye la tem ku bï arë, ba dɛp kë bɛ ɣaac, ke ya kuc thiaan wei. Aa ka ke cieŋ kakë. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Raan de duɔ̈n de piny man Madiŋ Akɔ̈l. Ya ka jɔ yɔ̈ɔ̈k ke telephone de ke ken, Mamuɔɔr aken yök ke bɛ Mamuɔɔr. Wun jɔ luel ca den ca ke tɛ̈n ayï ke jɔ bɛ yɔ̈ɔ̈k. Yïn ë bɛ yɔ̈ɔ̈k. Ke paanda kënë. Wɔ ye ku telephone ka cï kuec. Lakin telephone kuec ke yï yɔ̈ɔ̈k. Ke yen, alɛc cï dhɛ kë cɔn cieŋ cï cieŋ. Ye ke ke ŋɔ̈ɔ̈th, ya tɔ̈ paandan Bor. Kë yen ba jɔ dhiɛɛr, acïn kë ba lueel. Aa ke kɔc wën ë diɛɛr ke mama Alɛ̈ŋdït ye ke ker. Aba ke yen 100,000. Acän bï ke ke ker, adäŋ piɔ̈ɔ̈th diëër. Bï ke ker ba yom läät thaadɛn cï ke ye tak. Akoor, lakin jakï maar kënë kaar. Ayen, aye raan ë däŋ piɔ̈u kënë diɛɛr ka Alɛ̈ŋdït. Ke ka bï ke ker ë thɔ̈u, ku thɔ̈u aban wëu abï ke bɛ̈ɛ̈i bukra, 100,000. Cïn bï rɔt jiɛɛt, wek ca kek leec rin ke Wun wä Jɔŋdït. Amin. Amin. Cuɔt de ke cär pakuɔ wec ku ca kɔn diɛɛr wui. Ayo, Madiŋ bɛ̈ny baai lueel, jɛn jɔl a wun ba waak. Amin. Ke cär pakuɔ wec aca kɔn diɛɛr wui. Ayo, Madiŋ bɛ̈ny baai lueel, jɛn jɔl a wun ba waak. Ayo, tiŋ anyïdï, jɛn jɔl a wun ba waak. Ya lueel ka tiŋ Kolnyaŋ, jɛn jɔl a wun ba waak. Aba lueel ka tiŋ Makuac, jɛn jɔl a wun ba waak. Yɛn cï bɛ̈ny de raan cï jɔŋ riak aca dïr. Bɛ̈ny de raan cï Kuɔl Manyaŋ aca dïr. Cï Salva Kiir aca dïr. Manyaŋ aca dïr. Amin. Aye, piaŋka kukul bana nyiti thɛɛr. Kukul bana nyiti thɛɛr. Aye, ŋakënë piŋ kë cï mama yɔm dɔm, ee, Malual caat aya thima. Ye ŋakënë piŋ kë cï nhial Majaŋ nhial looi. piɛth, ku taar yök ë Junub. Yeŋa kën atïŋ cï cïn mac agär ajɔk koor ke jɔŋ riääk tɔ̈ tɔŋ nɔm, ku taar yök ë Junub aya. Protocol atɔ̈ ke wek kɔckuɔ. Kë nyic luɔi yen a lon ë wëi ba lɛ̈k kɔc kë cït kënë. Ɛn akuöc ba ŋö lueel? Acan kë cï rɔt looi ëkööl ë cak ɛn, në karama alɛɛc, acï rɔt looi wäär yan commissioner. Anɔŋ kë cä ɛn gɔi guëër ë thïn ke takriban. Acan, aa la dït ke ca loor yen ka cï jäl yök. Ku wäär, ee kë rɔt looi na ke ke wät aŋot ciëën ke tɔ̈ ënɔŋ. Raan tök kɔn miɛt, en man ë bɛ̈n. Acïn kë luɛɛl thïn de. Të cï rɔt looi ëköölë, acɔl acï ɛn tääu tëdiɛ̈, ka ye mɛnhden. Kë rɔt rou kaar ba lueel, ka cï ke lueel kɔc cï jam ke wek kɔckuɔ. Piny aye piŋ miäk duur ku theec. Ku yen ka yï mɛnh raan yen ka ke jɔɔk run piny. Cï rɔt lueel, akököl ländït. Acïn raan kuc yen. Ländït ë ka juëc acï ke lueel. Ku ka ye lueel ë lëk, ländït acï dutui, ë dutui, ë wël ë luɛɛldï. Ku ka cï ke lɛ̈k wɔɔk, akököl anyïth acuk tïŋ ëbɛ̈n, naŋ raan kuc yen. Këpiɛth, anɔŋ aländït, diäär apiɛth ke piɛth. Na thiak tiŋdu ke yï luel ka piɛth. Lakin tiŋ yïn ba cɔl ë piŋ dhëŋic. Yen ke yï muk yen ke mariadu. Yïn cï miɔɔr thiaak wäär. Ke miɔɔr ayï jäl tääu ke ye tiŋ. Cän yï cɔl ë piŋ. Apiɛth. Ë cï ber ba tiŋ Kuɔl Mac wäär. Ë cï a tiŋ anyïth ya ländït. Ku ke kɔɔr ke diäär në jam yï ke nyïïr ka waan. Kɔɔr ba kɔc ba lɛc nïïm, acan ayï leec kɔc nïïm. Yïn ke raan thiëkic. Man alɛc jam në bï lueel. Alɛc lɔ ke cï ke wël paanda. Ka wɔ ke ë pale ke thin ye la tääu tueŋ. Ë yic de yen ke tïïr alooi. Can a thiak cï ke yïn të ben tɛɛk thïn ëbɛ̈n, ke yï kɔn bï piɔ̈ɔ̈k. Bï tɛɛk wunden, wala bï tɛɛk wunduön. Ku ke kë tɔ̈ nɔm wɔk arït wɔ nhiar, akuan cɔl Palek. Yïn ŋɛl ayöör thïn. Ayï lueel ke min mafrud bï yen ya. Jäl ku yï man cï piny wäär cï piny riääk. Tɔ̈ ya, ka diu ya. Nhiɛɛr, nhiɛɛr bä röt. Yï lueel ŋadï diɛt, ŋadï diɛt. Ba kë kɔɔr ku kuc jäl lɛ̈k pa wɛ̈ɛ̈r mïth ke Kuɔl Mac. Ke yï nɔm tueŋ, raan dït thïthï, ke ke yï muɔɔc tueŋ. Cï na lëk ka, yen ke cïn wën. Kɔɔr bä lɔ cök ë lon yic. Acan na ŋïny yïn, ke yïn ka ben alë ya tak. Acï kɔc nyuɔɔth në lueel wän ma Deŋ Atem en. Deŋ Atem taban en ke bɛ̈ny akut. Raan khadamat, en ke mudir bita khadamat. Ku mudir al khadamat, raan lui ëbɛ̈n, en ke tëë, ë lon ë la looi. Anyic ye ŋa ye luui, ku ye ŋa cie luui. Kɔc aa thöŋ nïïm cï man cïn wɔ cä wɔ thöŋ wɛɛi kɔc, na kë yï ŋɛɛ ye looi, kë cï ŋɛɛ looi. Ba ke nhiaar, na bɔ̈ lɛɛc ke kë thiɔ̈k kënë ɛn, ku jɔ lueel ŋadï duëër kë piɛth acï looi, ke yen ke bï dhiëëmë. Mɛnhdu ayï lueel ke min mafrud bï thöŋ kënë ɛn. Cïn mɛnhdu dhiëëth ayï lueel ke mafrud bï meth bï luui lon ya ka cï luɔi thïn. Looi ke yï mɛɛk ke yï wun, ku looi ke yï wut, ku looi ke yï thïn. Fa akën wäi kënë, kënë anändït kënë. Piɛth kënë yen. Kë ba lɛ̈k kɔc ë thaak, nïn aa nïn bei, ku kë cï guɛɛl ë nhiäŋ athekic, kë rin raŋ ë nhiäŋ athekic bï dhil looi. Abï jäl ba looi barmaju, ku ka bï dhil looi can bï cuiic, bï ya tïŋ. Ee kënë ee löŋda. Raan ë yen adiëër, cï man ë yïn ë adiëër cï nyin liu. Apiɛth, apiɛth ë Palei, ku ke ë nyan Palei, can në cɔl Palei, ke nyan Palei këya. Ku aye lueel yen jɔt yïn wɔ kɔc jɔt, ku wɔ ye lueel ka piɛth ka wɔ cï kɔc juɔk wɔ cï raan. Ku wek, wek bä ke leec, ë bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku bä köölë, bä bï looi ke paan aländït. Kë yï kɔc ë dhöör riɔ̈ɔ̈c ë thaadë, ee min mafrud bï naŋ kööldë, bï naŋ kööldë looi ihtifal an aländït, ben aländït ben ë taak. Ayuk nhiaar bï rɔt looi ya. Ku na tɔ̈ ya yïn mamuɔ̈ɔ̈r, ke köölë atɔ̈u zaman dɔ̈k bï looi. Can ben yen aa taak. Abï taak thiaan wei, ku ka bï lɔ nyïdï cï man cï lɔ nyïdï, wek ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn abï mɔ̈k gɔl baba, Majuŋ Deŋ Mathiäŋ. Jɔl abï cï manyëdï, ke dhil acä mac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ku abun kedhie, ku jɔl a wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cä, ku wɛ̈t cä, ku röör cä, diäär moc cä, ku man röör cä, nyïïr në rin ke Nhialic. Yen akuënda ye cuɔl. Ku na ca wɔ mat yïn, ye kɔc dït kuɔn ke ke rou, ku wɔ ye kɔc ke Nhialic, ka cïn bï lɔ̈k ku bun wek. Ee yen ɛn, aa lɛɛc yen ka bä bï gaak, acan ku mɔ̈th na cuk bɛ̈n, ka ya lɛɛc ka buk bï dhuɔ̈k Nhialic. Can mamada na cï wä ruai në ke ruɔ̈n ke wäär ku ke jäl, ku ke wä wën kɔc, man Gabriel Mamuɔ̈ɔ̈r, ku wän mäthda kɔc man ë kuc kuc ka cuk rin ye köölë. Ku nyan kɛ̈i ku ke ka ku tɔ̈ makam yiic kɛn ë Mother Union. Ku wɔ bï Nhialic abuk bï leec, can ee mïthkë. Yï döŋ kën athiɛɛi, ku mamada, bï lɔ kën athiɛɛi. Cïman ku rëër akut, ku atɔ̈ en ënë kën mamada. Ee ye ŋïn apiɛth, ku lɔn ë cï rɔt looi ke cï nɔm liääp. Ku na ŋɛɛk wɔ ke wɔ ye diäär ke wär ke raan alëu bï piɔ̈u bär, acan wɔɔk të cïn adhith ë ŋɛɛc tɔ̈. Ku wäär yen nyanden ë dhiith, acï bï muk, acï lɔ bï kac cin ake nɔn cin tuŋ dïïtë, ku dhiɛc ke muk. Nyïïr ka nyïïr diäär ke leec nhial. Akɔɔr buk kën looi ke wɔ ye nyïïr ke bɛ̈i pei ya. Na nɔŋ marɔ̈ɔ̈du, ke ba muc cä kun kuɔl. Na cï leec, ke Nhialic alec cïn paannhial. Cän athiɛɛi ë yön ë kë yï looi në cindu. Man nyïïr ka nyïdï, miɛtkï piɔ̈ɔ̈th, wɔ ya dä we yuk ke ruai. Wɔ nyïïr ka jur kɔ̈k aman ë duɔ̈k cɔɔl ye kë duɔ̈n yen ë ke. Nyal anyïdï ëbɛ̈n miɛt ë ciu, ë piɔ̈u miɛt. Wɔ ke ya, akɔɔr wuk bɛ looi ana tëde, yïn ya miɛt ke wɔ bï ke bɛ leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈ny. Kë tueŋ, ee Nhialic yen ka leckun ë ye kut cï wɔ bɛ̈n wedhie. Yen wɔ leec aa rin ke mamada. Ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum acän anɔŋ kɔc cï ke wën wɔɔk, ku jɔl aya jiälde. Ku wɔ ya bun Kanyidi diocese ëbɛ̈n. We yok kek muɔ̈ɔ̈th we pan Anyidi, ku we lor kek, ku we leec kek në kë cï we kɔ̈ɔ̈c wën mamada rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. So kööl ë kööl miɛt piɔ̈u në wɔɔk ke wɔ ye kanitha, can bu mamada, bu wëi ke tiëëude bu bï kan Nhialic, ku jɔl a wɔ kɔc cï döŋ bï Nhialic bu wɔ lɔ kony bu të cït të cï teek bu bɛ lɔ̈k teek ke ye cök, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wɔ bï la dï wek aluel aya, ka kuɔn kanitha ka. Nhialic anhiaar yïn. Na raan thiɔ̈k kënë yïn, ku lɛ̈k yen Nhialic anhiaar yïn. Ku yen, aba jäl yök ye guöör, yïk ka ŋö cï Nhialic ke luɔ̈i yïn, yen ke yï nhiaar. Ye bec ku cï kony thïn ka nhiaar yï, ye cɔk ka nhiaar yï, ye tɔŋ ka nhiaar yï. Kënë yen ka, an cï piɔ̈u lɔ yum arëët, ku an cï Baba Samuel Ajöŋ Deŋ Mathiäŋ, Bishop Emissary de Diocese of Bor. Na liu akudit, ke yen ke döŋ ke muk Diocese Bor. Yïn ca leec, thank you. Yen ye lueel akëriëëc ëbɛ̈n aya juiir Nhialic, yen ka ba lɛ̈k week. Barnamij ban bɛ̈n ë liu, wäär bï Uncle Gabriel, jɔl a John Juth, aca lɛ̈k kek an cï bï lɔ. Na wën cä lääu ke cï thaa 11 Juba, guɔ lueel ɛn ë bï lɔ, ba lööm kɔ̈k kɔ̈k, ba la tɔ̈ thïn. Na nɛŋ kɔc nhiɛɛr kɔ̈k ke ɛn tɔ̈ thïn, nɛŋ en kɔc nhiɛɛr ke ke rëët ke ɛn tɔ̈ thïn. Kööl wäär, yen a raan ke nyin jäl jäl, cï ɛn yök baai tëtï, ku acɔɔl acie, wala ë, ku la cɔm kuc, wala ë. Go lueel, diɛm ageet yen ë jɔ tïŋ, wala ka jɔ tïŋ. Go lueel, yen ka bäär diɛm ageetdu, wala ke yiic. Go lueel, Nhialic abï lɔ̈k muk, ku diɛm ageet cïn yï tääu kɔ̈k Anyidi nïïm, lɔ̈k muk apiɛth. Kënë can nhiaar arëët, ba dhil bɛ̈n ë ye köölë. Kënë alɛɛc ɛn week kɔc cï bɛ̈n. Ca kɔ̈k kɔ̈diɛ̈, ca bï ruai. Yen ke caŋ de ku wek kanitha, we ca kek leec, ca bɛ̈n. Cï raan de bï lueel yeŋö cïn acäŋ ëlë, ee ya lueel luɛl ba lɔ̈ŋ daak, ee ya lueel ba lɔ̈ŋ daak. Yen ke an bɛ̈n ku ca yï akɔ̈u ber geer. Ɛn ë cï lueel ka bï yöŋ ke hau maath, ë de ca cieŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. So wek, wek ca kek leec, Nhialic abï aa tök kenë week. Anyït ye köölë, ba mat wën wok ë lɔ̈ŋ, you welcome. Ya, ke bɛ̈ny lɔ, yöku, awut, yöku bɛ̈ny lɔ, ya, ke bɛ̈ny lɔ, ba, bɛ̈ny da man wë, ya, ke bɛ̈ny. Yökule, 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 na, yöku bɛ̈ny lɔ. Bɛ̈ny lɔ, bɛ̈ny. Ya, ke bɛ̈ny lɔ, bɛ̈ny da man wɛ̈ɛ̈r, ya. Yökule, yökule, yöku bɛ̈ny lɔ. Yɛlku nyuc piny, you welcome raandït. Ba mɛnhku, akë miëën ye köölë, në thian wei, ku ya nyïdï. Welcome. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Anɔŋ raan mu Bible de. Ee thon de Paulo Matuc le Korinthoi. Korinthoi de tök, chapter 15, kɔc 10 cök 20, agut en 26, ka bï wɔ jam, thon Apam, bot ke 37. Korinthoi de tök, chapter 15, kɔc 10 cök 20, agut en 26, aköl dak aa lɔ ë ya thaa dhetem, piny ala muɔɔr man. Ajam, ke yï kueen ka ye piŋ, na cak këdun ca piŋ, cak tiel ë jalë, ke ka ca moc yïnɔm, yeŋö lek yïn, ku yeŋö lueel puk, ku wɔ bï lɔ thïn. Man ë Kërtho ë rɔt jɔt ë thou yic, ë ya kɔŋ ë kɔc ë nïn. Thou ë bɔ̈ raan, bɛ̈ɛ̈r jön ë rɔt bɛ̈n ë raan, cït man ye kɔc thou kedhie, na dem ke cöök bï ke ya pïïr ë Kërtho, ku ŋɛk në nyinde yic. Kërtho ë ya kɔŋ, ku kɔc ke Kërtho abï ye kuany cök në jön ë rɔt ë bɛ̈nde, ku bɔ̈ thök të ben cieŋ gam yiën ë Nhialic Wun, të cïn dök nyaai ëbɛ̈n kenë riɛɛr ëbɛ̈n, abï cieŋ në riɛl ya dhil, agut të cï cïn kɔc tɔŋ ater kenë yen kɛ̈c në cök, ater cï en bï nyaai en ë käŋ cök kedhie ë thuɔɔu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ë Nhialic cï ke dhuɔl lɛc, cï kɔc ke biɔ̈ɔ̈k bï ke nïïm bɛ bï kuööt tëmanë. Ya lɛc wek kɔc ke guëër, yan buk ke wɔ nyuɔ̈th, lan aca kɔc cɔɔl, ku kën kë ben, ke yïn dhiau piɔ̈u. Na ca ke cɔɔl, ku cï ben, ke yïn lɔ piɔ̈u yum, yïn piɔ̈u yök, ku kɔckuɔn acï pik. Yen wek kɔc ben wedhie, kɔc dïït ke akumada, kɔc dïït ke baai, ku kɔc ke Nhialic, röör ku diäär ku mïthken, wek amuɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, anɔŋ kë thiin kën baat nhial. Man ë kɔc tënë, en ka cï lueel ake dhiëth run 1085. Run ke ëköölë, anɔŋ run ke 87 man. Anɔŋ run ke 87. Alɔ run ë thök, ka bï ya 88. Ke thiin cï döŋ ka. Buŋ Nhialic alueel, thou ë bɔ̈ raan, ku bɔ̈ jön rɔt raan, tɛ̈n kë lueel ëmanë, aya dem yen ke kum thou yetök, në kë cïn woi. Kë cɔk kum adhiac ke kɔc mai cïn lëu wuɔ̈c, ee kë ɣɔn töŋ ɣɔn. Looi Nhialic ënɔŋ Adam. Adam ee yɔ̈ɔ̈k tiiŋ bï ka, acï cam wën tiiŋdu. Na la jɔk döŋ, bï ku leer kërooric, leer adɛɛr tim nɔm, tim wën cï lueel acï cam, ku jɔl tiek dhööm tiek ke lɛn juëth käŋ, jënënic, ku jäl ëbɛ̈n bï bï cam ke monyde, ke lueel cä tim ŋïn, acaŋ ŋïn. Ayïn, ŋuc, yak cam, go lueel ka cu cam, acï Nhialic lueel, cu bï cam. Go lueel, ai, Nhialic acï we dhööm. Alueel ke bä käŋ nyiɛɛl, abä ciɛɛr Nhialic. Yen ka ye, yen ë lueel cä cam. Athïpda, atie ke thïp ke miɛt ku jɔl rɔt wël, abï rɔt jäl ŋïn ke rɛ̈ɛ̈r ë mac ke cïn ŋic ciɛɛŋ. Ana jɔl moc, jɔl abɛ̈n bï ku jɔl nyin bɛ yïth, ku jɔl moc ye thiëëkde, ku jɔl nyic bï liee, ke Nhialic lɔ cil. Jɔl nyin ë tim muk moc röl, ke döŋ ke ya guaŋ tö tënɔŋ moc tënë. Ku diäär acïn yïth kë la tënë, kɛn wäl moc ë kɛɛk ë röl, yen ke yen kënë. Yen ka cïn ë jäl yɔ̈ɔ̈k yïn, yïn dhil athou. Yïn ee tuur, yïn ee tiɔm ŋuan. Yïn bï dhil a dhuk tiɔpic. Ku jɔl nɔm maar ë yï bï lueel ku tiëu abï ya dhuk nhial. Cän raan ë man tɔ̈u ënë, acïn këde thiaan. Raan adë ke yï nhial ke piny ë nhial ë raan akuc. Ë ŋuany ke tiɔp ku ciëu piny, ku dï yï wïïr nhial, dï yï ku mat ke yiic, kïn aa nhial ku piny. Kuc raan, raan ë piny bɛ lɔ thaau kɔ̈u, ku yen ee këdïït ye tiɔp ku nhial, yen piny lɔ kɔɔr. Kënë yen ka yen jam, thou ë bɔ̈ raan, tɛ̈n adë bɛ kum, yen bï dhil aa dhuk tiɔpic. Na jɔl Nhialic ŋïn wën, kïn en raan bɛ yɔ̈ɔ̈k ku lueel, yïn bï ya dhuk tiɔpic, ku wëi abï ya dhuk nhial. Ku raan athou ku mɛr wëi wun ë jɔk, yen ka ye Nhialic Yecu jäl lɔ tuɔɔc, tiëëudï aca waan ënɔŋ raan piny, lɔ̈ɔ̈r mɛnhdië, ka la dhuɔ̈k, ka tiëu la bɛ̈i. Ke Yecu bɛ̈n ka yen, ka yen ë jäl lueel, thou ë bɔ̈ raan, ku bɔ̈ jël ë rɔt raan, cän kɔc aa röt aa jɔr ë Yecu, ku kɔc aa kum thou në Adam. Man kɔc cï jäl, adaai wɔɔk man rëër wɔɔk. Cän Nhialic akën kɔc mony thok. Acï lueel Yecu, ɣɛn ë lɔ bä tëduɔ̈n la juiir, ku na la tëduɔ̈n juiir, ɣɛn bï bɛ̈n ë guökdiɛ̈. Ku bä wok bï ya lööm, bä la cieŋ të yan cieŋ, akën mony thok. Ayen Mary acï lööm bï la cieŋ të yen Yecu cieŋ thïn. Akën thok, apïïr. En we mïth ë Kuɔl, kën acï man kɔc lueel en lɔmkë, ë tiɔm Mary bï cuic, bï cuic, thiɛɛi yic de gam, thiɛɛi yic duɔ̈n gam. Ku man ë mïth nhial, cï jam tɛ̈n en ke yen, paan ë moor ka paan ë Mary ka, yïn man ë cï lɔ tɛ̈n, paan ë moor ka ë wën yïn, yan yïn ke dïït paande. Na bä käk marɔ̈ɔ̈du, bä ke ciël yic abä käŋ bɔ̈ yï ciök, bä ke ciël looi apiɛth thok këdun ë. Bä piɛth man ŋɛc cï lɔc adït ker, ee nyuɔɔth ke yïn dan de man, yïn dan Mary yen akɔ̈l ë cuɔl. Löŋda, man cä ɣɛn jam, acä bï guur ë lɔ̈ŋ, ka dhiac ke dhuɔ̈k. Nɔŋ bishop, ŋa bï lɔ̈ŋda guur. Në kɔc tɛ̈n aköl aa cuɔl, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca lec. Mary Ellen Aŋeth, ë tɔ̈ akutnhom kanitha yic, kanitha yic cɔl Thianwei. Kanitha yic cɔl Thianwei, wäär 2021, acïn lei ke ŋuan, anyin jäl akutnhom yic. Lei tueŋ aye cɔl Mary Ellen Aŋeth. Lei de rou aye cɔl Martha Nyan Acäŋ Aluɛɛl. Leec diäk aye cɔl Mary Woŋ Deŋ. Leec ŋuan aye cɔl Deborah Thol Deŋ. Leec ŋuan adï la thuk aye cɔl Aduma Mol. Keek aa jäl kanitha de Thianwei run wäär 2021. Aya lueel alä ke yïn ë kɔc bɛ̈n Bor, akutnhom acuk bɛ kuany ë runë, ë run la akutnhom ë runë, kɔɔr bï we lɔ̈ŋ bɛ guöp pial agut bɛ runë thöl. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɔc ka cï Nhialic ke jɔr, ku kɔc ë duŋ abï lon Nhialic abï bɛ lɔ̈k looi. Akɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ ë tïïp ke kɔ̈kkë, bï ke laar paan nhial ë kööl kën mamada Mary Alɛi. Ku jɔl aa kɔc ë duŋ bï londe bɛ lɔ̈k looi. Wɔ bï lɔ̈ŋ aya, Jɔn Akɔi, Akɔny ë Kuɔl, aye lueel yen an, anɔŋ gup tuaany, atuaany yen, aköl wäär ë cï la tääc ku le bɛ̈i, bɛ̈nyde ë jäl. Ku paande lueel ka bɛ̈ny lɔ̈ŋ ku mïth ke ya. Nyande cï thiaak aköl wäär, ë kuöc bï la dhïth, ë bï la dhïth ku lɔ mïth ke lɔ ku nya tɔ̈. Aye lueel Nhialic abï a thiëëc acan bï col bɛ̈i ka ya col. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Paan Gabriel Mamuɔɔr yen ë ca piŋ atɔ̈ kemic. Aye lueel mïth cë abï wo nïïm bɛ la kur, ku mïth ke raan cɔl Many Ayɔn Akuël wɔ bï kënë bɛ la looi. Wɔ bï lɔ̈ŋ kek ëtï, ku kɔ̈k ke bï bɛ lɔ, bï Nhialic ke bɛ ŋɔ̈ɔ̈r. Paan Gureth akut, mïth ka akut ka ŋic bɛ̈n Juba. Abɛ̈n Juba kedhie, ku jɔl aa tɔ̈ ke baai tënë, agut wënden wäär ë bec ë jɔt tiɛɛr ënë wäär ke raan. So, ye lueel, läŋkë yen bï tɔ̈ mïth ke yiic. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku jɔl aa dɛc bɛ kuany wäär ye tääu akut ke wei ë raan paan akut. Abɛ̈n lɔ̈ŋ aya, ë raan paan Alɛi. Aye lueel kɔ̈k many akuiny kedhie, abɛ̈n ke lɔ̈ŋ. Ku jɔl aa kɔ̈k akuiny mac kedhie, ku jɔl aa pïu ëbɛ̈n agut Palek, agut anuɛ̈n ke pan Bor, can Palek acie nïn ënɔŋ kë tɔ̈ kɔ̈u la nyanya ye kɔc piɔ̈ɔ̈th diɛɛr. Ku kɛn kɔc tɔ̈, aye lueel ka bɛ̈n lɔ̈ŋ, ku acie kër Palek tɔ̈ kër pan Bor. Aye lueel pan Bor abɛ̈n lɔ̈ŋ. Bï raan tɔ̈ ciëënë, anɔŋ ka thiëëk ke leer ke teer ke thööc nïn ke bï yök ke gäu en. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ka ka bï bishop, abɛ̈n ke jäl lɔ̈ŋda bï thiëëk. Bɛ̈ny piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc ke cuc yen yïn Nhialic la thiëëk, tän piɛc tɔ̈u në wɔɔk, jɔl aa kuny piɛc cïn wɔ kony. Ë cuc ye kööl ë dëër, kööl bï wɔ wɔ nïïm ë ciëët, ë jäl a wundu, Mary Aläŋdït kɔ̈kda. Na cä wɔ kuɔny Bɛ̈nydït, ë cï wɔ bɛ̈ɛ̈i, wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ë ɣän wääc kedhie, ë lecku tɔ̈ wën wɔ wëya. Ka dhɛɛl kuɔn cï kek lueel kedhie, Nhialicda thiëëc, acïn kë ye muɔɔc në nyin. Wën cï jam we nyiɛɛi keek, agut cï täŋ ye we tak nyiɛɛi. Yen Bɛ̈nydït, ke ka kuɔn kääk cïn ke we yɔ̈ɔ̈k, we kɔc nɔŋ ka nuan week, bäk ke nɔŋ ɛn, ku bï jɔt nïm bei. Kë ye wɔ ka kɔn lueel ë ka, man adäŋ yen yïn Nhialicda thiëëc, yïn ke kony cï röt nɔŋ wɔɔk, yïn ke ye wɔ rïŋ nɔŋ en. Man ë cïn luel raan ya kuany cök, abï ciët kut adhiɔɔn kut cie wɔ jɔ thɛɛr. Yen Bɛ̈nydït, yïn nyicku ke yïn tɔ̈ wën wɔɔk, yen ka cï wɔ ye kööl tïŋ, ka rëër tör cuk ke guum yiic, acïn ke wɔ kony thïn. Yen aläŋ Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, baai tënë. Na tɔ̈ në yïpiɔ̈u Kërtho, ke yïn bï pial guɔ̈p aca tɔ̈. Na tɔ̈ në yïpiɔ̈u Kërtho, ke ka ŋeŋ kɔc ken në piɔ̈ɔ̈th ken yiic ku në guöp ken yiic, ke ka bï cieŋ cɔl atueŋ, athiëcku kek nɔŋ yïn, bäk yen wɔɔk. Ka cuk ke thiëëc yïn kedhie cï man ë cïn lueel, ku raan ya thiëc në rin cë, ku raan ye bäm ë tɔɔŋ, abï lieu en. Yen Bɛ̈nydït, wɔ cï baap tɔɔŋ, bäm ë ka piɔ̈ɔ̈th kɔɔr ku keek nɔŋ yï, wɔ cï baap tɔɔŋ bäm ë wëëkuɔ, wɔ cï baap tɔɔŋ bäm de pïïr, cïn wɔ bɛ̈ɛ̈i në yecieŋ yiic. Yen aleec wɔ yïn, ba ya tɔ̈ wën wɔ wëya, acuk ke thiëc në rinku, yïn bï thaade keek bïn ŋɛɛ yï leec, aba bɛ̈ɛ̈i. Mïthaŋ bïn ŋɛɛ yï yen nuɔɔm, aba bɛ̈ɛ̈i. Aläŋ në paan Anyidi, baai tënë, Madiŋ tënë, agut en cï baai, agut en cï rɔt kec, mïth tɔ̈ thïn, mïth tɔ̈ bara, bä ke kuɔny. Na tɔ̈ në yïpiɔ̈u yïn Kërtho, yen cï jam, ku këriëëc ëbɛ̈n abï luɔ̈i week. Kë cï deer piny, yen ke deer nhial. Yen miɛt ë piɔ̈u cï wo piɔ̈u lɔ yup në ye kööl Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ë tɛ̈ŋ cï wo tak në kɔ̈kɔda, ku ye mɛnhdu në ye gäm yiic, cï wo leec, ayuk yöök, yïn lɔ piɔ̈u yum ya paannhial. Ku yïn cie luɔi aca thiëëc yen ka cïn ye kööl bɛ̈ɛ̈i, piɔ̈u nïïm maar, tɛ̈ɛ̈kku në yen. Aläŋ ë ya gut piööc cï ke juiir, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ba ke thieei, cïn ke juëër keek ba ke thieei, të bï ke thïn ba ke thieei, agut cï wuɔɔk man bï ke lööm ba wɔ thieei. Ba dɛkda piny, lon bï wɔ lɔ në ɣän ke bï wɔ keek, aba thieei, ku yïn buk leec rin piɛth kun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër ë Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wodhie thɛɛr. Amin. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week.